YouTube. Sáðu þið mig og Inga á krátinu á föstudaginn eða? Ha? Sáðu þið mig og Inga í krátinu á föstudaginn? Já, okkur? Já. Voruð þið? Já. Það vorum sko. Við horfum á það sko. Ég sagði þér Inga, förum nær, þið sjáu okkur ekki. Hvernig var stemmingin þegar þið tók íspilin? Það var hellu sko. Halla. Við erum live. Af því þið voru svo stemma. What's up, halló, hér er Sviljumur. Komið sjálf og blessuð. Blessar Hugi, Trausti, Bríó, Jóhannes, Kristó, Björn, Guðmundur, Einar, Hugi. Já, aftur sjá. Hlöðver, Músi. Þetta byrjaði? Áttugau. Er að fara að Akri núna, er í bílnum. Mikael, spilaðu íspilin þá. Mjá. Blasta íspilin. Hvað fína mundringu ert þú í? Hvað mennur mundringu? Er það peysa? Er þetta dúo? Já, hvað heitir? Ég gleymdi að breyta nafninu á streaminu. Þú veist að lokkaði hreins í bjöllugang. Ha? Já, alltaf. Er þetta custom matchmaking? Afsakið, ég ætla að... Ert þú með custom matchmaking? Nei, hann Kjartan er með það. Hann var að spyrja hvort það mætti ég fá miðn í Instagram til að fá hérna creator code. Hvort maður þurft að... Það var einhverju gæði sem var að byrja hvort það mætti fá creator code í gegnum miðn Instagram. Hvað er creator? Þú sagði vantilega nei. Þegar það kaupa eitthvað. Já, ég veit hvað það er. Get ég fengið creator code? Þú þarft að henni, já. Ég er með 12.000 subscribers á YouTube. Þú varst bara með 1000 sko. Ha? Með 12.000 á YouTube? Já. Hvað er YouTube channelið þitt? Ezekiel Karl, bara sem ég finn að gefa út af. Mér finnst það kjaftaði sem ég hérst. Já, það? Hversu tekin viltu vera akkurat núna? Já, hvar keyptir þessa follower? Ég keypti það ekki, sko. Það kom bara 12.000 manns inn á akkantið þinn. Tjekk það. Ég er með myndband með... Ha? Já. Nei, þetta er kjaftaði sko. Ég er með myndband með 13 miljónir, ég er búinn að privata það núna. Sjáðu það? Já. Ég er með myndband með 13 miljónir views. Ég ger lyric myndband. Greip okkar, sko. Er það djóku? Nei. Þetta kannski ég fengi eitthvað ads að það. Þú veist að 1000 views, nei miljón Jú, en þetta var ekki lagið mitt, sko. Þú veist, nei. þetta fór bara beint til Wiz Khalifa. Má ég ítta á þetta? What? Þetta eru real subscribers, sko. Það er endalega hella sko. Við erum með 9140. Fældi ég alveg svona lítið. Já, ég heit að maður, fuck. Ásaki, ég reyna að breyta hérna YouTube channelið mitt er PewDiePie. Haha. Það er að það stream heitir hvað aftur? Custom matchmaking eða? Já, ups. Hvað er þetta stream heita? Proper, spilum við ekki. True. Nei. Nei. Hvað er það, chat, hvað er að láta þetta hérna hvað er að láta livestream heita? Kjartan, Hypebot Philip Örd, blesser verður þetta ekki customs Kjartan, ég hafa customs eða kommentaði úr til í það Ég er til reyndar í custom solo. Já, Það slátriði. Getur við gert það? Er það bara 20 manns? höfum bara svona, það er flott við höfum þetta bara, þetta er Já. fínt Séu Kjartan að búið til customs. Sko Nei, Stefán Atli Rúnarsson Blessar Það er nýjar Jaha Enter. Akkur þetta með þessa auð. Þú ert lokkaði með þér. Þetta Það er vel með því. Já Hvað ætla að segja RIP Etika?
Herru, ég nenni ekki að horfa á þetta. Tökum solo customs. Já, ég veit ekki af hverju trailin kom aftur. Það kom líka síðast. Sko, ég var að prófa hérna þess að Ertu mættur inn eða? Hvað nýttir að þetta? Veitur á custom matchmaking key. Hvað það? Ítt á solo. Og fara hérna í custom options. Ok, við ekki gera neitt, þú getur ekki gert það sko. Nei, En ég er inn á bjöllugang sem á að vera með. Prófum bara hérna. Hvað er passið? Ok, prófa að gera Gunnar Björn. Nei, ok. Ég þarf að sækja það sérstaklega. Það virkar að mér. Nei, það virkar ekki. Hvað meina það? Þú getur gert það en þú kemst ekki inn í leikinn sko. Ég þarf að þarna. Ég þarf að sækja það eitthvað sér sko. Frekar pyrrandi sko. Connecting to what? Nei. Nákvæmlega. Hvað meina það? Sæll. Ég veit ekki að hoppaði fram á brú í New York. Já, ég vissi að því sko en ég bara. Rest in peace, Etika. Hvað að gera? Kjartan, kóttu núna? Akkur, Stefán, þú ert í New York? Nei, hérna í Milan. Nei, ég meina Ítalíu. Akkur er þetta ekki að chilla bara í Ítalíu? Get ég verið vinn? Ég er að horfa á Ice Cold livestream á Closetin á ítölsku veitingastæði. Var að borða skelfisksúpu og crème brûlée. Ég var að borða búlluna. Rip Etika. Já, Rip Etika. Algjörlega með þér. I do know it. 69. Stefán að lifa drauminn. Stefán var verið að gera gott við mannin. Hvað mennur það gott við mannin? Herru, Kjartan, nú kemur þú í. Kjartan, gef mér akkántiðinn. Æ, hann heitir samt svo ógíslega. Ertu búin að breyta nafninu á akkántiðinu, Kjartan? Klæjaði smá í munnin eftir skilfusúpuna og héldi smá að vera með ofnæmi en svo var ekki. Ótrúlegt. Við erum ekki byrjar að gera kód, það kemur á eftir. It will come eftir. Psycho pump, ok. Stefán kann að njóta í útlöndum. Það er true. Mér langar í þetta, þetta er nettur. Er Toy Story ekki að fara að koma aftur með einhverja bíómyndu eða? Veitu það? Toy Story 4? Já, fokk hvað ég spenntur. Hún er komin í bíó, sko. Nei. Jú. Ha? Ekki, varstu ekki að segja það, Chase? Hún er komin. Hún er komin. What? Og Woody er bisexual í myndinni. Ha? Yep. The facts. Maður sjá. Það er ekki satt. Það er... Yeah. Gerðu... Mission log stardate 4072. I've crash landed on a strange planet. There seems to be no sign of intelligent life anywhere. Hello? Oh, yeah! Ah! Whoa! Hey, whoa, Ha. whoa, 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 whoa! Það er topploop í stjörnum, segja það. Top Loop? Já, Hvað er það? þetta er ekki eitthvað splæsina. Já, ekki hugmynd sko. Howdy, my name is Woody, and this is Andy's room. I am Buzz Lightyear. I come in peace. You are a toy! Dyrði ekkert á því að fá ofnæmiskast sko, það er bara eitthvað spítala og eitthvað spröðu sko. Ég var Toy Story 4 í gær, var hann góð eða? Ha? Já, nei, það er... Are a sad, strange little man. Buzz Lightyear. Stefán, þú þarft ekki að kommenta svona oft sko, saman það heldur strasli. Já, ég var til að sjá Toy Story
lukkar svo góð mynd sko. Ágætt samt ekki að góð á fyrstu 2. Voru ekki fyrstu 3 eða? What the fuck you mean, bruh? True. Mr. Bikini. Það eru slagsaftelli með það. Æ, fuck. Sjá. Hvað? Það varstu 3 léleg. Gunnar, Já. innan hvaða account ertu? Mínu? Já, ég var inn á þetta. Hvað ætlum við? Þegar byrjum bara einu dúo eða eitthvað. Ekki með það. Nei. Var þetta ekki trailerinn? Sko, Þú veist þetta. náði í mækinn sem er frammi. Sem er með snúrin á. Já. Og setja hann saman hérna þannig að fólk heyri því líka. Af hverju ertu alltaf að senda aftur inn, Stefán? Já, sko, hérna. Setja hann hérna. Þarna. Heyrst núna í gjallinum. Já. Hvað er heitt í þinni? Ertu í Slóveníu? Hvað er það að gera í Slóveníu? Ætlum við að rýna það venjulega? Tökum bara venjulega dúo. Hittum okkur aðeins upp. Slæ. Tökum svo mótu eftir. Ég skrifaði 2004, það ekki það? Er þessi skjár ekki tengdur, eða? Nei. Fuck! Akkur er? Mér langar að Æ, þú ert örugglega ennþá með hann að Ítt á röti. Og farið í... Nei, Ítt á röti. Já, menna það. Farið í... Sorry. Langar að fara í það? Búin að íta það, Ég er búinn að taka af. Já, Stefán, það er skellur. Það var reyndar að síðan bíl, sko. Það sé hann bara í 9 og 10. Já. Gjöra það. Það er sækja hann líka aftur, sko. Já, bara. Ég get alveg stundla Gunnari, sko. Herri, Jésús, okkur náðu ekki opn... Ítur accept, eða? Já. Ég gerði það. Ég sjá þetta. Ég gerði það. Gunnar er skellur. Hvað er ítilis Stefán? Hann er í lúkka, held ég núna. Heldur hann sé að lúkka þar? Stefán er eftir að lúkka það. Hvað þarf ég að vera nálægt, Inga? Alveg eitthvað... Svona? Nei, þetta er slægt. Hér bara. Þetta er gott, sko. Hvað er ítilis Stefán? Já, Testing. Testing, 3, 2, 2. Herði, Jésús. Ég var ekki með þetta núna á. Ha? Ég er búinn að taka þetta af. Já, þetta er eitthvað glitch, sko. Mástu ítt aftur á squads. Og custom. Þú var að loka leiknum og gera aftur. Nei, byrja, Þú var að loka leiknum, sko. Þetta er glitch, sko. en ég lífa partí. Já, það er eitthvað komment að Fanta Ísland eru svo góðu þættir. Geggjað. Herru, Gægæl. hvað þarf ég að exa leikinn og koma aftur? Ítt á select game mode og kemur þetta. Ég var búinn að exa leikinn. Hvað er select game mode? Hvað gerir það? Nei, þú ferði upp í hérna options. Select game og þar. Ég er að koma inn aftur. Alltaf, við hingrum bara. Það er ekki svo fólki sem er að bíða, sko. Bíða eftir okkur. Höfuðborginni í Slóveníu.
ég Stefán. Já, Testing. Ok. Blessa Pétur. Við erum að reyna að byrja þetta sko. Það er svo típist að þetta sé ennþá því ég kem inn. Nei. That's what she said. Ha? Nah, he said. Nah, he said. Kjartan farin úr chatinu eða? Kjarri, come on. Vill hann Gunnar leika Fanta? Já, hann leika Fanta þetta. Hvað meinar ég að leika Fanta? Þú leikur Fantan, gæðan. Nei, Jú. hann er lifandi. Þú komin inn það? That's what she said. Ok, já, ég er komin inn. That's what he said. Ok. Ætlum við fyll í skoðað? Nei. Já, ég var að gera það. Nei. Ok. Er það að klappa endalaust eða? Rip Kjartan. Ætlaðu þetta Gunnar til að Fanta? Gunnar, talaði Fanta? Hvað meinar þú? Þetta er alveg sem Fanta. Hvert? Varstu bara randomlega að kommenta hvert eða? Það heyrist fokkið mikið í tökkunum mínum eða? Fólk kvartar það bara. Sko við erum búin að sækjum að vera með Það sensi sér öðru í hérna. okkur er ég ná svona fáum römmum. Jús. Þetta að fara. Blessi. Gunnar, ertu bara einn að gera þess að þætti það? Hvað sér þau? Ertu bara einn að gera þess að þætti? Nei. Nei, það er eitthvað að spyrja. Nei, ég er ekki hérna að gera að vera 3. Pétur segir að heyrist ekki það mikið í tökunum. Pétur, vel gert að vera svona virkur í kommentarkerfinu. Þetta sem við sjá frá þér, Pétur. Herri, ég er að lagga sko. Djöðs vesen. Þú einir eða? Hæ? Ég held sem einir sko. Ég geti hoppað á þessu upplæg. Bönni á frá trínu. Come on. Herri, það komið svona... Hvað segir þú? Það komið svona... surfboard. Sko, ef þetta verður svona í dag, þá verður ég brjálæður. Þetta er að hækka sensi smá. Þú búinn að lúta þetta húsið það? Herru, áttu ekki, ég eftir að Getur haft voice chat á þannig ég heyri í þér. Já. Ég eftir að prófa það. Þetta heyri ég örugglega sjálfur mig líka. Ekki það mikið sko. Jú, við erum tengdir í sama mic. Ég get ekki breytt því. Það er hérna. Erum við einir eða? Hvað meinar þú? Heyrðu mig núna? Já. Er það þessi mic? Já. Þetta er gott.
Heyrðu mig bankaða? Já. Ok. Það var ég. Wow. Þetta þurfum við ekki að fara í eitthvað action. Ég vil mér að lúta aðeins hérna. Æ, fuck maður. Æ, ég... Ó, ég ætla að segja að taka niður fucking Dominus er að fara á hausinn, hvað með hennar? Er það bara eitthvað þeng, eða? Já, Músi, við erum búin að gera það allt, sko. Við erum bara eftir að senda á hann að við viljum hérna custom matchmaking. Við erum búin að fá creator code og allt svolítið, sko. Vættir að vita það. Hvað bolti góðinn? Hvað með það? Þetta góðu gæði. Hvar er hann? Er þetta þinn hringur, eða? Getin? Hvað er skómsæðin? Hvað er það getur eitthvað? Varsli. Það var svona góðu gæði, en ég bara hældi hann. Hvaða lút var hann með? 3 síld, skar, Var hann bara einn, rocketlauncher. eða? Hann var með allt í heiminum hérna. Hann var með allt í heiminum, sko. Gef mér þessa byssu. Get skeint ég á hann, maður. Hann ætlaði að reyna að koma og fá svona easy kill. Hann vissi Hvað ekki áttu að mikið- Ketin var... Hvað er mikið? Veitu, er það komin aftur? Bursta Soul Rifle. Let's go. Já, Ha? það er búið að unvolta gett mikið. Ég leita fólki. Hvað áttu mörg sjóknarskot? 13. Ok. Fucking ónæmið maður. Yes. Hann lífaði, hann reitsaði það mikið, sko. Hann náður ekki killinu, eða? Jú, bara þú veist, ég Já, ég skilji. skeind honum og hann bara herði, já. Það er alveg skiptað, já. Er börst bara í dag að fara morgun? Það er allir. Það er bolti hérna. Nei. Herðu. Hvað er náttúrulega bolta, engi? Býta aðeins. Ég er að finna hvort það sé að grínast með Dominus yfir hausinu ekki, sko. Það er aldrei að fara á hausinn. Nei, það er líka raincheck. Dominus Pizza gerir mikilvæga breytingar í þá umhverfismála. Raincheck. Já, það er einu sem Ekki, er... já. Þetta er raincheck. Óps. Ég var að skjóta þig. Nei, ég skoði úr. Ég er að koma með bolta hérna. Veit það ekki? Hvar? Já. Raincheck er það sem það færi svona annan miða. Þú veist eins og það er káanleikur. Það er gett vont við þér. Þá er raincheck. Hann er að koma niður. Sér hann? Þannig að þið bara... Ég skoði hann á hann. Nei. Já, ég gerði bara... Hvað, kannski ekki fundið eitthvað með heilt líf, eða? Já, ég tók hann. Ha? Ég tók hann sem var með heilt líf. Yes. Sjokk, veit. Hvað er
fyrir að gera þessu leikina? Það er ég að horfa á. Það er ég að gera það. Herra, Ingi, fyrir maður að finna mig vel. Það veit ekki nægir hérna. Þung haglabyssu er ekki komin, hvað er það? Gerum fleiri shockwaves. Þetta er Það er görur hana. Ég veit það ekki. Það er nýbúið að byggja þetta. Varst þú að byggja þetta? Nei. Ég er í skott, Norður. Ah, fuck! Hérna, mér. Það er baka mig. Sæli, hvað er þú vinnur? Fuck. Þú má annað fyrir kvöld. Hvað er þetta Gunnar? Nei! Ég notaði þetta shockwave. Hann er no shield. Þeir eru báðir low sko, fyrir það sem ég er það. Ha? Einhver, farið niður það sem ég var. Þeir eru báðir mjög low sko. Hvar? Hanna hjá trínu. Þarna beint niðri. Hægri. Hanna. Ég á vegginn. Stressan. Hann er hvítur. Nei! Come on. Já. Finna hann saman. Bilda og finna saman. Hvað? Ég get ekki laggað svona mikið, sko. Einmitt, það var ekki á það. Jú. Prófa að spila þetta. Hvað er notið? Stefán er betur en Ingi, já, einmitt. Þetta er ekki customs, ne? Ég ætlaði að fá mér shield og ég kasta hvort shockwave. Ég bara eitthvað byrjaði að neglast út. Það er ekki, sko, maður sé það. Hvað gerir hann? Ég get séð hvað ping er. Þú svarst á hann, það var 60. Nei, það kom á hana. Það erst ég með það. Hvernig talar við til? Við verðum að fara í meira action. Ég er svo ekki þannig sko. Við gerum customs á eftir. Þegar Kjartan kemur. Eins gott hann komið þá. Já, Esi vill að fá þau sko. Já, segja hann að koma á það. Já. Gunnar er að taka para tegnum með þau. Það er alltaf það. Nei, eftir með marga húi hérna. Gótti. Þeir báðu kviðfæði saman, ég sé saman. Hver er þetta? Þú veist, ég næði ekki svona fucking... Við komum á trampolin það svona, og komum við trampolin. Ok, það. Já, það er pínu ástæðan. Það er maður að fá date í kvöld, það er á date. Keppa á klippur fyrir mínútur, keppa nýja skó, nýföt. Það er bara eitthvað út að borða, eitthvað keppa þessi stað. Það er eitthvað sem kemur túr þessu. Gunnar er mjög góður hortað, sko. Hæ? That's unreal. Já. Hvað segir þú? Salti? Ganni, ég er búinn að hoppa. Það betur. I wish I was there. Ég hef reyndar ekki spilað Fortnite sko. Örugglega í einhverju 2 vikur. Make America great again. Já, hvað er þetta á það þér? Ég á þetta ekki, sko. Ég á samt svona húfu, þetta er ekki mín samt. Æ, ég er með hræðilegt dropp. Tjóðilega margir hérna anskotin hafi það. 17 núna. Gef mér byssu. Varstu það þú lenda? Já. Ég er með shield fyrir okkur. Já, ég er með shield. Ég er bara byssu. Ég er ekki með neina byssu, sko. Sniper revolver, ekki endilega besta kombo.
Ég fekk drumgun. Easy, tjekka þetta. Ég ætla að taka headshot. 10, 9, 8, 7, 6. Sástu það? Í erfleika. Veitu, hvað ger ég? Ups. Ég fokkaði þessu. Bara með 2 byssur, sko. Og einur að skýtir einu skoti, sko. Herru, hvað ertu? Fórstu bara? Hlaða. Ég man að taka hann snöðum. Nefn átt á famó. Ég þarf að hlaða. Hvað var þessi gæði skjóta? Essi, ætti að sjá þetta? Já. Þetta er stórkostlegt. Ég vil sjá þetta. Új, Ég sá þetta, sko. Sástu svona snæpið á maður? Herru, blessa, það er bara 15 gæðina. Hvað er þú? Hvað er ég bara tók, Akkur voru að droppa bara í hot drop. Það er gaman. Já, þeir eru að koma okkur í gang, sko. Ég tók eitt, sko, mesta quickscope sem ég tekið æfni. Svo tók ég revolver kill. Já, með revolver og sniper. Bara sko. Hitti svo sem það. Rush. Það er mér nokkað að tjekka á hérna. Hvað er Aron Mól að tala svo mikið San Francisco? Ég er að hitna. Er það úrslitaleikur í Íslandsmótinu í CS? Það er hafið á móti Fylki. Herru, tengum plessa. Það er plessi. Ingi. Já. Plessi. Já. Herru, ég er að ná alveg heilum 50 römmum minna, sko. 50 rönnum. Já. Þessi að sína smá hacks. Tjekka, það er allir hérna. Þeir eru bara, hvað? Ég ætla að vera hérna blessant, ég er svo hátt uppi. Já! Ég er að horfa á þig. Nei, ég fæ ekki byssu. Yes. Herru, pumpan er komin aftur. Þú lendi upp á hann. Já. Veistu hvað pumpan er komin aftur, eða? Það er flinti aftur. Það er flinti. Það er headshot á leiðinni. Jésu. Nei! Þetta er búkibombaður. Hvað er þetta? Ég er örugglega dauður. Er það koma? Opnaðu einn skurðina! Hvað er hann? Andskotinn sko. Hvað er þetta? Ég sko, þetta er fárlegt sko. Ég get ekki spila svona. Takk hérlega fyrir hérna strímið. Fyrir mig propend þar. Það var í propend. Það er að laga þetta býta eins. Ekki að vera með opið stream og... Nei, hérna... Já, ég ætla ekki að vera opið strímið. Það sem varst að horfa á hann CS.
Ég er ekki með opið, sko. Hvað fokkar með software reporter tool? Allir horfa í vinstra horni niðri. Okkur það að taka... Ok, hérna. Kíkja í vinstra horni niðri. Blup. Sko. Jaha. Hvað vil ég fara í hérna fyrirleikinn eða? Ég er alveg til, sko. Ingi, gott að opna aftur. Gott er hann fyrir það. Snúið við. Kviktan. Hafði það open party? Það er opið. Það lítur bara út eins og amma mín. Er fingerprint á Já, nýja makkanum. Halló? Sælir! Tæknin í dag? Hann er milljónum tjöna. Það er gott. Það er ekki að býta það. Það er ekki að þú kannst ekki gera því. Halló? Hello. Hello. Serð þú nöfnin öllum með það? Ha? Serð þú nöfnin? Sérðu? Það er fucking margir, sko. Let's go. Já, við fyllum þetta, sko. Guðsi. Já, Halló? það heyrist ekki mér Halló? inn í voice chatið, það. Þú ert að kveikja á voice-setinu einu, sko. Nei, Nei, já, ekki í þessu, Halló? nei. hvað geta verið margir? 16? Já. Það eru 3 viðbútt. Halló? Hæ! Halló? Halló! Ég fyrir þetta mikið. Það vantar 3 viðbót, let's go. Æ, Krissi, nefn takk þetta út. Þetta út, þú verður svo pyrrandi. 3 viðbót! Það ég sem það er annar gæði sem hafi konið þessu skinnmeit. Já. Ég er búinn að accepta öllum. Það vantar 2 viðbót. 2 viðbútt. Það eru fólk að horfa á streami og býða eftir að heyri sjálfum sér. 1 viðbót, let's go. Hver er lítirinn? Hver er að smjatta á mæknum sínum? Það eru verið full, Ingi. Næs. Allir ready? Nei, farið í creative. Æja, fuck, ups. Við það ready. Það vantar einn ready. Monkey! Hann verður kickaður. Ef okkar pyrrandilega, maður ítar Ctrl-Alt-Delete og þá virkar ekki display capsule. Hanna, Gjörsamlega út í kú. hvað varst að gera? Hvað erum við að fara í, eða? Fyrirleik. Halló, Íslendingar. Valdór, farið gemtjað. Þetta verður gaman. Við vorum í þessu síðustu ykkur. Já. Bróðum henni með, sko. Já. Já. Allir hérna inn. Ingi, hvað inn? That's what your mama said.
Herru, hver að hlusta á þetta hana? Hver með síman í mættum á sér? Let's go, boys! Segja sama sko. Allir inn! Allir inn? Ég drillaði inn af því að það er heldur fleiri sem geta tveina eftir þetta. Nei, það er bara 16. Oh shit, það er lagga í helviti maður. Kissi! Veistu hvað þetta er? Hefur farið í þetta? Nei, Þú breyttir í svona hlut, það er svona feilagur. Þú getur bara breyttir í bussin og bara vera feilag. Sko... Clickbait, hvað mennur þau? Nei, við ætlum að fara í custom svo eftir. Það vantar þig. Við eftir mér maður. Þú veist, það eru... Það startast inn 1 sekúnda. Og þú veist, þú sér þetta bara, þú veist, ef þú skýtur þú veist hlutin, þá bara deyrir þau, en þú veist, eftir sem stærri hlutur, þú veist, meira líf. Þú getur, ég byrja að leita. Ok, maður segja það. Það er svo pirrandi af því að fólk sér alltaf hvað ég er í streaminu. Ég er að byrja að leita, þannig að... Hei Arnar, ert þú prof? Já. Ardi! Hei, Kristján, má ég ekki bara Let's go, boys! Þetta er að byrja. Ég vil að fara að ná þessu. Hver er eiginlega að veist leita? Ég heyri einhverjum myndinni. Danni, þú ert að leita. Já. Óttaði. Eða einhver að Hæ, Gunnar. Þau geta streamsnappa, já, ég veit það. Hver er fatlaður? Holy moly, hvað hefur sýtt að það? Það má breyta það. Ég finn ekki neitt hérna, sko. Ég er bara að finna eitthvað hérna, eða? Nei. Ég heyri samt í milljón, sko. Maður heyri bara ekki neitt af því að það eru svo margir að anda í mækinn, sko. Sorry. Er einhver dead eða? Herri, ég fann eitt hérna. Það er einhver hér. Þorgils. Rétt. Ég finn ekki neitt hérna. Ég finn ekki neitt. Það er einhver hérna, sko. Nei, ég vantar þetta á. Hvað er margir eftir? Blístriði. Jaha. Hvað finn ég ekki? Ha. Það er intense, sko. Ha? Er hann upp í trénu eða? Hann er upp í trénu. Danni, gengur ég veita. Hvar? Hei Arnar! Arnar! Gauðin! Það eru ógeðslega margir sem eru bara að lappa fyrir neðan mig, sko. Lappa fram hjá mér.
Ha, ég er gæinn, ég finn hann ekki. Hvað er þetta? Það er annar hérna sem er fyrir undan mér að einhvern. Halló gaur. Þú þarna í svarta. Þú þarna. Gaur þarna. Hver er þetta? Já, það er gaur. Hei, þið eru nálægt mér, þið sem, já, þið. Hanna! Viss hann er upp í tré, anskilur. Hvað var hann að gera? Hann var upp í tré. Herru, hvað er margir eftir? Það er 4 eftir. Ég er inn í húsi sem er litlu húsi. Hey, Bragi, á ég byrja bara að hoppa út mann. Fokkin! Gaur, ég er að dansa. Nei, þannig náðu mig. Já, Gaur, ég er að dansa og hann sér ekki mig. Ég fann einn! Nei! Nei, Hann var inn í hurðinni. gerðu bara full facecam. Hvað mennur þau? Þetta er full facecam. já, hann var á samstað þú eða? Ingi og facecam bara í hurð. Settu bara facecam. Vinnum. Já, maður sjá þetta. Ég veit svo nákvæmlega hvað ég ætla að vera. Það sé að veitu. Sé að tjekka það. Þarna, já. Það, nú sjá ekki hver er að leita. Nei, hver er að filma mig. Þessi, Já. þú getur bara breyttir í allt. Nei, Arnar. Ég ætla að vera þetta. Nei, ég er búið að taka það. Nei, ok. Við sjáum ekki hvað hann er að fela sig. Því hann tók þetta af. Gansi. Já. Nei! Ég er að reyna að koma þetta. Addi verðt að pickaxe af. Arnar, heyrðu með það. Já, ég heyri þér vann. Eru þið byrjar að leita? Erum við byrjað hér? Það. Ég er ekki með þetta neitt. Ég byrja að dansa. Holy shit. Baldur! Hann tók þetta af út af það. Baldur! Nei. Oh shit. Hvað er að kalla á mig? Þetta er Ívar. Hvað meinar? Það er verið að kalla á mig. Ég sjá ekki hver er núna. Baldur! Já. Ég finn mig líka. Hvað er margir döður? Er döður eða? Nei, það sá mig ykkur. Seg. Já. Það er þetta leita mig. Nei, ekki er ég búinn að unmjúta þetta. Ívar. Hann draf sjálf sig. Hvað er þú að gera hérna? Ívar. Já. Arnar, heyrðu með það. Reynið bara að þurra mig. Það verður eftir mig. Gæja mér. Þessi ekki sætið, er það málið það? Þetta er þetta. Hvað er þú ekki? Ég er hérna. Má sjá. Ekki að segja. Sýk að byrja. Já, ég kem. Ég veit ekki hvort ég næði því. Addi. Ég veit að hann er að prumpa ógstlega lítið maður. Það eru gæjar að koma. Af því að Pétur, annars vitið nákvæmlega hvað ég er og þá komið bara að drefa mig. Ég ætla að Ingi, ég er að fara að risk it for the biscuit. Heyrðu þú Ívar? Ég var að riska feitt. Ég er ára á þér. Já, ég segi þig. Nei! Hann sá þig. Ég heyrði, hvað er margir eftir? Alveg margir eftir, sko. Hvað sér maður, hvað er margir eftir? Þeir eru bara tveir, nei, þeir eru 3 eftir. Ég er ekki að segja. Það er fokkar saman mjög þarna. Þessi geggja, Má sjá. hann er einn af þessu.
Ég ætlaði að gera það. Jag säger sig. Já, ég ætla að gera það. Já. Ei Mikki, það er eins og ykkur að Þið er aldrei að finna mig. Hvernig þú talar við? það heitir ykkur Youth Ballers. Röndin að Youth Ballers. Hanna. Þess að gefa ykkur vísbendingur, ég er inn í vennilega húsinu. Ég er búinn að vera að hlaupa Veit ég, Ívar, hvað heitir Það meina venjulega húsinu. Ég segi Ég er að ljúga. Ég er ekki að hlusta á hvað það gæja. Það er búið að finna hennan. Hvað er margir eftir? Ég segi Já, ég get ekki séð þið, þannig. Er ég einn eftir það? Sko, Hver er búinn að ná mörgum? þú ert að reyna að ná coins, Ingi. Já, ég ætla bara að láta ekki finna mér. Þú valdur, er þú að fela þig eða leita? Ég er að leita þessu. Svolítið sad, hvað mennur? Ég er bara hlaupum, ég Nægur að koma á hó. Nei, ég get ekki sýnt leikina því að þá veit ég hver ég er. Riska að það verður byrki. Ég er epli. Ha? Fara að naði coins. Það er epli. Ég veit það. Ok, það með að sjá hver ég er núna. Ingi, fara að reynda að finna ykkur coins. Eða postið, Gauri Vikar net, hann er hann uppi, hann er bara, Ingi, fara og breytta þér í eitthvað annað, hann er eitthvað, Fara inn í kon. húsi, það er, hann er það. Hann er, þetta er bakið, hann er Ah, nei! Hvað? Þú veit ekki eitthvað kontról, Ingi. Ha? Ef þú veitir að kontról, þá stendur í kjörur, sko. Ég veit. Já, þú veist. Bara hann sá mig. nei, já. Þetta var skellir. Hver er þessi efsti á okkur á slátur, hann var náðið fullt af coins. Við unnum samt. Jace segir. Já, hann er til að Jace, hann er Jay eitthvað. Já, ég Það er veit að vera slót. Já, það gæti svona viðbótið það. Jú, Nei, ég. já, Say. Ég ætla að vera með þér, ég held að við byrjum núna, sko. Gunsi. Já. Gunsi. Já. Ég er að fæla mig, svo er ég bara... Nei, come on. Nýta alla þegar það er sko, holy fuck. Æ, auðvitað er ég hóttur. Gunsi. Erum við byrjað að leita? Já! Hann sagði já. Hei. Ingi. Hæ, pabbi fór út í sjoppu. Já. Það er einhver gæðin alveg uppi okkur, sko. Good. Það er einn upp á, einn hérna. Hvar? Hérna. Hann er flaska. Hvað sagðirðu? Fannst hann það? Fuck, það er óhæður, maður. Já, ég fann hann. Já! Oi. Gunsi. Já. Hvað er margir? Ívar. Ívar. Hérna. Já, ég sé. Takk hann. Sá hann. Var það ekki killmið hérna? Já, þú er búinn að Gunsi. Nei, hann heyri ég þér, sko. Já, ég finn hann, ég veit hvað hann heitir að mínu sjá. Já, Say. Já, hvað ætlar að segja við Gunnar? Ég get ekki séð hann. Ég get ekki heldur. Ívar. Já, ég er búinn að mjúta mig. Sem hann er búinn að mjúta mig. Heitirðu Bjartur? Já. Fuck, það er þetta. Það stendur að ég segi Ha? Ég er linnir þetta sjálf á mig. Og ég var að leita að hann og þetta. Þú mig eitthvað. Valda, til ég. Ói. Ég er náttúrulega að vera epli. Já. Ruslatunni. Gunsi.
Ég heyri í einhverjum. Hann heyri í ykkur sko, hann getur bara ekki talað við ykkur. Hvað ertu að spyrja Gunnsa? Það er epli hérna! Woo! Oi! Nei, Arda, hver er maður hér? Ég kann ekki saman. 3. Hvernig fokkar hann drakst? Ívar, varst þú að fela núna? Nei, ég á ekki nóg. Arna, ég hef... Ekki. Gunnar er að... Herru. Oi! Ó, hann var maður pening. Þú eliminitaði báða? Báða? Það voru 2 hana. Hver ákveður að skilja þegar use code balls? Það gæði mig bara ángið stöða því, ekki? Hei, Ballex, ég skal nota kóðaðinu og borga mig þetta. Ég er bara að prófa sem hættan í eyróm, ég heyr ekki shit. Ég er dauður. Mokki, að ég segja eitthvað meira. Ég veit það. Ert þú lífandi? Hvað er margir eftir? Þannig áttu ekki að leita. Ekki margir. 2. Akkur sé ég ekki, hvað? Ég sá einn, út í garð. Hann náður hann aldrei. Náður hann? Já. Hei, Ballex. Kristján, þú var að skjóta nokkrum. Ballex, vantu. Hvað er í gangi? Benni. Ég segja það. Ég segja þetta bara. Og það er gætt. Það er ekki að það Já, ekkert. Hvað er hann? Hann 3 sagði hann. Hvað er þetta að gera? Ég var hjá tréð, ég var epli undir. Sér hvað kallinn er að kerja liðið? 10 sko. Billy Gang 0. Ingi, við erum að ná í coins. Nei, ég ætla að fylga mig aftur. Ég ætla að fylga mig. Já, við erum að fylga ykkur einu sinni. Það er enginn að vera að finna mig núna, sko. Nei, við erum 16. Næstan 10 að joina. Þetta með facecam? Já. Hvernig joinaði þú aldrei? Vantarlega. Ég joinaði litabrónum. Ég joinaði vinnum mína. Ég var að stríða. Já. Það skal það ekki styrna hérna. Ingi, komdu hérna það sem ég er. Yes! Hæ? Sér það sem ég er? Nei. Ég er hérna. Hvað er þú? Hver er þú? Er þetta þú það? Hvað er þið? Ég bara eigið þetta Pokémon nú. Æ, ég er ekki að fíla það sem ég er. Hvað má þú ekki pikka þessu hluti þetta maður? Þetta er þeir eru að byrja, sko. Ég var vandan að bara líða. Já. Ég veit ekki hvort það... Nei, þetta er fálegt. Ég heyri í einhverju... Moggi... myndi bara út í næsta herra. Ó, þetta er... Veit ekki hvort það er góð stað er ekki. Gunnar, tjekka það. Gunnar. Já, ég sé. Það er hérna að koma það. Ég er hérna að koma, Ingi. Nei, ég er að horfa þig. Það er gaurið bak við. Það er fokkið margir að drippa þig. Já, ég tók coin. Ég er örugglega dead. Nei, ég er död! Ég sé hérna hérna hans. Hei, Bólin! Ég er að blöðu drast! Bólin, ég er að kóða þig. Bólin, hei, fætti minni. Ég er að slátra hann! What the hell? Hann er fastur með hennuna. Get trolled. Get trolled. Get trolled. Ég get ekki joina, menn það er lífa. Bólin, sérðu mig að... Ég er að finna í stað, sko. Það voru 5 á mér. Hver er hann að... Já, ég get spöldið þig bara.
Hvað er þetta? Hvað ert þú? Hann er að hoppa hérna. Ok, þetta fuck. Ertu þetta hérna? Ingi, Ha? ertu svona? Já. Ertu þetta hérna bara? Tjekka, ég er bara svona eirinn sem þetta sé hérna. Hann getur ekki fyrst bak. Hann... Hvað heitir hann að hoppa yfir? Hvað er þessi? Mér finnst þetta leiðilegt að vera bara inn í trí. Það er bók. Ákveður Arnar, ert þú lifandi? Þeir eru bara... Það eru 4. Getum við ekki séð hvað við okkar eru? Þú leita á því. Maður á ekki það. Arnar, ert að leita? Twitch Idle Nude, hvernig verður hérna? Ég segi sér svartir sko. Já, gæt, Ívar, komdu inn í húsi og kynntu þetta stíði, já. Ok, ég skal koma. Bóndin hefur það, ég er ekki hér undir þín. Ég er verður að fasta. Nigga, you gay! Erum að festa? Já, ég er búinn að... Ég átti að koma og vera hliðinu, það er alveg eins. Já, gera eftir. Get troll, Ben. Ég ætla að sína hvað ég er samt. That dance! Hvað er margir eftir? Ég held að sé líka alveg fint. Hvar sjáu þið? Hvað er margir eftir? Players Hiding 4 frá miðja skjánum. Hvar sér það? Já, þarna, já, what? Wow. Fara að reyna að ná coins. Twitch, Það væri bara fáránlegt. náðu coins svona niðri. Ég er að horfa Við erum að vinna þetta. Idle Nude. Við erum bara með 1 stig. Baldursson! Go for it. Já. Náðu coins. What the frick? Þessi höfður opnað sjálfkrafa. Ok, hvað er hann? Það gæði hann ykkur. Ingi, Já, reynda að finna eitthvað lítið offset svona niðri, svissa og byrja að reyna að náðu coins. ég ætla að gera það. Ég ætla þannig að fólk veit ekki hver ég er. Þurftu niður. Sérðu þetta? Ég er Þú getur verið minna. Anna, coins. Náðu coins. Já! Fuck. Þú veitur að þú fórst bara einn pening. Ha? Þú veitur að náðu peningin. Nú sjá þetta hvað hann er. Hver að tvika Ég tók burt. Ok, Ég kemst í leikin. Hvað tökum það sem ég var á hann? Bara hlið. Ég er lótt. Já, það er bara eitthvað svona lúmst við hlið. Það sem er... Já, það er líka alltaf marg. Nei, við erum 15. Nei, við erum að... það er einhver gæði. Já. Ég leiði bættu hopp og verið hana... Ég fór back. Gauður, hann var epli. Á ég að sinna sjónvarsinn. Benni, þú getur ekki... Sjónvars er, sko. Já, Addi, ég er ekki að koma. Sér að kallin aftur eftir með 1 stig. Við töpum. Ég er bara í lobby. Nei, heldur við minnið. Já, við fórum allir bara í... Benni, Það gæði er á Instagram. komið fleiri stig. Benni Industries nær. Með 5 emulation. Ingi. Eliminations. Þú Já, meina það. líka ekki að þetta. Sæll. Þetta er mikið... Ingi, Já. sko, það er leiðilegt að vera bara, þú veist, epli inn í tréð. Já, true. Við viljum vera lúmskir og reyna að vera, ég veit til dæmis eitt geggjaðanstað sem ég ætla að prófa eftir. Új, maður, þetta er ógeðslega. What the hell, hvað er þetta? Þetta er glasana. Erum við að byrja að leita núna? Ég veit það ekki, það er bara mísvægt. Hei, Einar er online. Má sjá. Það byrja að fæla ykkur. Já. Ok, Hvað er stingi? ég hérna. Má ég krissu? Hei, búið til partí, Einar, nei, ég segi, búið til partí. Ingi, Já. Nei, ég er ekki að vera með sérðu mig, hvað er þið? Ég er með geggjaða hugmynd. Fuck. Ég þarf að... Ingi, sé. Ég ætla að drífa mig á hinstað. Nei, sérðu það sem ég er? Ég er að búið til partí. Ha? Sérðu það sem ég er? TTV Barnandi búin að Sérðu það sem ég er? Nei, býta þess. Má sjá. Ég er þetta hérna á veggnum. Já, ég sé. Þetta er svona hérna liðan á mér. Þeir eru komnir sko, þannig að fljóttur að velja eitthvað. Farðu inn, Ingi! Nei! Farðu inn og velja eitthvað. Þetta er eitthvað allt annað. Þú verður að hoppa bara niður og ítta kontról. Hoppaði niður og ítta kontról. Það er þarna... Fó! Addi, ert þú að fara að spila með... Anskotin. Já, ég ætla að spila... Æ, þetta nú fyrir sér fólkið. Sér það mig? Já. Herri, hérna er coin. Nei, heyrðu, ég fór Oh fuck. Ég er að vera eitthvað minni hlutur. Og þá,
Getur maður verið bara svona? Sensitivity er allt og lóð. Ok, ég get tjekka þetta. Það er fattu það. Holy. Já, bara þú sért svona... Get ég breytt? Prófa að gera það. Fólk mun ekkert fatta þetta sért... Það er ekki svona í streaminu. Ertu að horfa á mig? Já. Nei, það ringur. Ég náði allavega 5 coins. Já, þetta er alveg gert sko. Come on boys! Náðu coins! Já. Hann er að geggjum staðan uppi. Baldursson. Hæ? Sérðu hvernig hann á hvaða stað þessi er? Hver? Baldur. Við erum að fara í eitthvað annað. Þetta er gæt, ekkert görnum. Viltu halda áfram með propbandi eða fara í eitthvað annað? Ingi, Já. viltu halda áfram með þessu eða fara í eitthvað annað? Kannski fara í eitthvað annað? Já. Hvað er það að fara í? Ég skil ekki, hvað er þessi gæð? Er hann ekki að fatta hvað hann er? Nei, gaur, við erum að fara í eitthvað annað. Náðu coins, Þorgils. Atti, erum að fara í eitthvað annað, ekki? Þorgils, náðu coins! Þorgils náði coins. Þarna. Hann er að tala saman. Næsta. Hægri. Hægri, þarna. Farið svo náði hitt, þá erum við að jafnir sko. Það var eitt upp á þakki. Þannig Þarna. Hægri. Upp á bílnum líka. Ingi, verður það kóts hann? Upp á bílnum? Já, hann sér það sko. Við komin yfir? Nei. Gauð, við varum samt svo tæpir sko. Gaur, ég lagga ógeðslega mikið. Svo hvað ég og Þorgils vorum að kerja. Herri. Hvað sé það? Varstu bakt og það? Já. Hvað ætlum við að fara í? Hellalag. Herri, hvað er að gera? Herri, ég get ekki gert neitt. Ingi. Já. Segðu hvernig þetta er hjá mér. Það er ekki bara hinkra þess að? Nei, það er ekki neitt að gera sko. Getur ekki svona ítt á escape eða? Nei. Ég þarf ekki svo það snögt. Fórstu út úr leiknum eða? Já. Getur ekki farið í eitthvað svona... eitthvað annað sem margir getur verið? Getur verið Zone Wars? Ég er að opna að býta aðeins. Þannig þú drefur það ekki. Þá ertu lélegast í heimi. Þannig er það. Já, förum í Zone Wars. Það er svo fárlega heitt sko. Pyrrða get ekki séð hérna. Leikum mótsins. Hæ? Fylki fyrir mjög ná ekki að landa í en siglu sigur hjá hafinu. Mjög impressið á Fylki. Það er 555 að horfa á þetta. En ég held að það segja það. Margir sko. Eru hvað margir að horfa á? Já, Lenovo-deildina. Frábær sigur hjá hafinu. Við stókar MVP leiksins, við erum alltaf að fá eitthvað. Ég get ekki lansa kredit, Ingi. Hvað mennur þau? Þetta er eitthvað stórkostlögur í þessum leik. Joina þig. Það er byrðið að tjekka. Við erum að tala um þessi leik og þetta séri. Við erum að tala um heilsinni. Við erum að tala um markið. Hvað er það? Átján. Getur þú innvætið mér? En já, Alli átti Ingi. Já. Getur þú innvætið mér? Nei. Ég er opið.
Hvað er þetta? Ég næ ekki tveina þess. Hæ? Þið má opið partí samt, sko. Já, við fyrir þinn server. Svona eitthvað error. Herri, ég var bara besta gæðin beat sem Má ég þetta með feedback í salnum, þannig að viðtalsmækinn okkar hvarf. Það fyll að hafa mikið með þetta. Já, takk fyrir. Gerðu það mikið, besta. Þetta var... Sorry, hvað segir þið? Besta gæðin beat á þessu. Kannski ekki stressandi, en... Trúið þið nú ekki? Ég notaði mig núna. Er peysan hérna? Er full, eða? Já. Er full? Það betur, ég er alveg að tala, það er svo mikið að margir að tala inn, ég er með sko... Ok, hérna. Hvað segir þið? Já. Djóraði mig núna, þannig. Hvað er FIFA Street, þessi? Það er FIFA Street hérna? Já. Nei, að færa sófan þá. Hvað ætlaðu að fara í? Songwars? Þú ekki svitt? Jú. Strákar, þið eru búin að vera magnaðir í þessari deild. Þið hafið ekki droppað mappi ennþá. Nei, ekki enn. Hvað er næst? Það er bara góð spil. Það kemur fram. Bara leiðlega út af deild. Já, erum við að fara að sjá hvað spil eitthvað úti núna? Já, maður er hranað ennþá. Maður veit aldrei. Stefnan hlýtur að setja eitthvað. Hlýtur að vera búin að setja stefnun eitthvað samt sem maður. Nei, ætla ekki að velja mót en... Það er alltaf í búið. Ég gef eftir að gefa þér einhverja stóðsendingu að segja einhverja hetjusöguna en ég held þú eftir að fara til liðsins, taka á móti byggarnum. Það eru Ólafur Hrafn og Milena Kolka, formenn rafíþrótta samtakana sem þetta veitur og við bara óskum hafinu sigurvegurum Lenovo-deildarinnar 2019 til hamingju. Já, Arni 100. Alltaf samskynna ég. Veitu, kemdi ekki Kristján með? Það er líka horn. Hvað er Kristján? Frábær leikur, við vildum líka heyra frá fylkismönnum, þetta var orðið spennandi hann þetta rest. Já. Allir held ég á. Það eru tveir Iconic á einn erfiðu kleinmappi, þannig að bara fyrir mig... Hei, Danni, ég á Iconic. Ingi, getur þú starta default dance á einhverjum svona... Hæ? Getur þú sagt 1, 2 og default alla? Hvað meinarðu? Allir að segja, þú veist, 1, 2 og default dance. Já. Æ, ég er búinn að slakka á... Voice chat. Er þetta clickbait stream? Nei, hvað meinarðu? Hvernig er þetta clickbait stream? Ég skil ekki. Vissu þið þetta? Við höfum trú á okkur allan tíma, sko. Já. Já. Hver var svona fyrir forutna í sal og... Allir er ready! Þú verður að hafa voice chat á, Ingi. Já, allir ready. Þú ert ekki með á. Allir ready. Þú mjúta bara hinn á. Allir ready. Ready, let's go! Stríð! Það er 3 rætur, 1 rætur. Ragnar! Herra, hann verður kikkaður. Nei, vonandi gengur þeim við bara á næsta tímabili. Algjörlega. Hvert er þú? Ég fann í lið sem að koma í nátt. Það ætti að koma á næstum. Við heyrum meira því síðar ef við ekki að gefa fylkismönnum gott klapp. Þeir allavega gerðu allt sem að í þeirra valdi stóð. Hafið bara aðeins og stór biti af þessu sinni. Nú, við tökum okkur bara örstutt auglýsingarhlé og förum síðan yfir allt það helsta úr leiknum. Hvað segið þið? Er ekki að fara að redda okkur inn í að leika? Var ekki búið þetta ready, eða? Jú. Það er... Akkur er ég eini. Hva? Það er enginn að núna. Vill ekki vera? Ég gerir custom svo eftir. Ef að Kjartan kemur aftur bæðu. Hver er með Sónvort? Vors? Aron, við skulum vinna þetta. Nei.
klikka með betra hér. Bara. Ég er betra hér. Æ, ég skal tjóka þetta. Oh my god, þetta aðeins brella, oh my god. Já, þetta ég. Nei, það stóðan sem í 8. Hvað fyrir þetta nú upp á Fortnite-streaminu minn? Ertu komin inn, Ingi? Hæ? Hvað er það að gera, Ingi? Hvað er fokkanum ég? Þeir allir búin að ræða. Hæ? Ok, ég er sko big man, no joke. Ég lofa. Guður, what? Farðu back to creative. Nei, back to hub. Já, en hvernig komst ég hingað? Má sjá. Við það. Það er búið að starta þessu, þetta grínast. Please. Hvernig komst ég þangað? Það er ég með byssu, sko. Já, ég líka með byssu, hvað er það? Já, það er alltaf einhver búinn að starta. Það er beint áfram. Þú veist það er einhver búinn að starta, sko. Hverju erum við í? Oh my god. Veitu, hver er þetta? Ég þór ekki út. Það er bara að byrja það. Andjó, það draf með ykkur sem heitir Rúnar Paf. Reyta ég ekki eins og stuðbúkur, peysun ekki skítug, stuðbúkur sokkunum skítur. Hætti vel, kanti. Jöllu geng. Halló, En kastum svo eftir. Ég skil ekki hvernig er þetta að gera clickbait stream. Hvað þýðir það? Ég must bæta það Guns of Piano. Guður, hann með 6 kill, what the hell, hvað er það nörd? Hann er með tilfylgdar. Áttu ekki, það er true. Herri, strákar, chill. Strákar, chill, já, þessum að ég Það er ekkert að vera góður í Fortnite, kominni. Eru ekki allir í Fortnite, eða? Ég var ekki með fucking hérna... Hvað er hann góður, sko? GG, well played, ég var búinn með match. Ég er að fara að slátra þér í næsta round. Sann eitthvað. Það er alveg trú, sko, Ég er samt alveg að slátra þér, sko. Það er ekki bótt, sko. Veitir hann allir, Hvernig skil Hætti var hann Fortnite? aftur? Ha? Ég er að fara að vinna þetta round. Ok, ég var að geta það. Fuck hvað það hittir. Nei! Ég er svo döður, sko. Herru, jésu. Hvað var þetta? Út af storminu? Það var svona 2 killum. Það er gott.
Það var hræðilegt. Ég er að deyja út af storminu! Þetta er Twitch, sko. Hann er á 8 kills. Twitchen er komið 9 kills, sko, hann er slátruð. Það er 2 eftir. Hver er með 9 kills? Þessi Twitch, I don't know. Já. What the fuck? Mitt er Andjón í... Og það er að drepa heldur bara. Mitt er Andjón sjálfsvöld. Hver er að kalla hann bóta? Það er fucking gaman. Hæ? Það er fucking gaman. Nei, ég kalla hann. Þetta banna á þessu. Oh shit, ég sprakk. Allir, leið mér á minni. Má ég ekki að byrja á hæg? Hæ? Ég er að pæla bara að vera að koma. Shit, storma. Holy fuck. Ba? Hvað er... Æ, sprella koma. Það er ég bara, ætla ekki að hitta hann einu sinni. What Ragnar? Má ég fá hitt einu minna? Hver var að hitta? Hér? Þetta PC eða? Hvað takk ætti þér á? Ég ætti það her. Ég ætti það á. Ég ætti það á. Kannski ég er hættilega ólega, sko. Gunnar! Nei. Gunnar í ruglu. Klára þetta mat? Vera bara að vinna bókbaraknar eða Nei! Hvað, voru þeir bara með öll killin eða? Raggi draf 11. Hvað meinar þið? Af hverju var Aron Sig bannar á Twitch? Varstu að horfa eitthvað með mig ekki eða? Já, ég var að horfa allan tíman. Ó, ungur.
bara leið og leikurinn byrjar, hann byrjar að lagga alltaf. Af því að það er svo mikið í gangi, sko. Fuck, ég með 8 kill. Ói, mæst með þér raskatinn! Hann tók því. Hann hettaði mig með flintnað, sko. Hæ? Hann hettaði mig með flintnað. Ég sá það, sko. Hann skoði mig gegn þér. Boss er eiginlega fyrir það, 8 kill. Yes, Snoot, you're my favorite. Blessaður Hannar. Já. Hæ? Ég var bara loggaður inn á þennan, ég nefndi ekki að breyta tilbaka. Ói. Þeir eru þessi í oss. Ég er bara að klitta eitthvað not, oh my god! Oh my god, no way! Það er á móti botra. Það er Ice Do Not er dauður, sko. Nei, ég draf hann. Já, ég veit, ég sagði að hann væri dauður. Blessaður Panda. Það ættist að droppa sjokkarinn þig núna. Brella, ég mannaði til að pikka þessu. Nei, ekki. Nei, hann er dauður. Skehellir. Hvað? Nei, akkur. Ég er að Twitch I do not. Hver er hann að spyrja Svo er það ekki Twitch I do not. Bort. Já, ég ætla að setja búið. Með 1 kill strax. Já, ég dó. Eins með heila. Það er að hafa myndan að vera svona. Ég ætla líka að skipta stól. Panda, ég held ekki, sko. Já. Nei, þú veist, það var bara, ég ætlaði bara að finna fyrir hérna síðasta daginn, sko. En svo nefndi ég ekki að taka þátt í. Nú sjáum við Gunnar reitsa hann baki. Gunnar! Ég vinn næsta ráð. Ég legg pening undir. Hæ? Já! Hey, búm, Twitch síminu minn, mann! Hvað er? Ætti nú, þetta er búinn að slátra síðan að... Allir að fara í storminn.
Noel. Og ég ekkert Já, en spurningin er þið sveitt? Ég er bara sveitur sko. Allir í stormur og spila í þessu sveitu. Ég drafi sjálfan. Hvað er það að gera? Hættu að skjóta mig. Ah! Oh fuck, ég fatt ekki að vera í storminum. Herðu! Nei! Ég skal drepa hann, ég skal reyna að drepa hann, ég skal reyna að drepa hann. Nei, svo okkur skil. Danni, þú ert brauðið. Ha? Gunnar tók appelteip. Gunnar, takk hérna. Svo ég er að gráta sjálfur, þegar ég er það. Hún. Mér brá svo mikið, ég vissi ekkert hver það var og síðan var þetta yngi. Nei, þú sem bara tala, appelteip. Ég brá svo mikið, ég veit ekki það. Og síðan fannst þetta verið... Þessi ætt og nátt er að bala. Skellur! Þetta seinasti gæðin. Nei. Þetta seinasti gæðin. Jú, þetta var senstu gæðin. Akkur er að byggja svona hopp. Herru, við fyrir mig kosta þetta smá. Ekki alveg strax. Kallaði með 6 kill. Ha? Ég var með 4. Já. Bá, ég heyrði ekkert í þér að það kom bara svo mikið hljóðum. Hvað sagðir þú? Ég er að fara að vinna næsta leik. Fólk sem er að horfa. Það verður þú kosta sattur, já. Ingi, ég lofa að ég vinn þennan leik. Og líka þeir sem er ekki með duopartner, að þeir geta farið í fyll, sko, þannig að þetta. Hætti þessu, spilið bara önnilega. Ah! Ah! Oj, kunde sig. Let's drop you though. Maar uit de nood. Ég er bara að vinna þetta. Hvað er uppáhalds Twitch-síminn okkar? Nej, I do not. I do not. Kristján er ekki þjó. Jú, hann er í framtíðinu. Aron er ekki að koma. Nei. Þannig, hægt að blóðsum hann. Oi. Gunsi. Gunnar var að vinna fyrsta leikinn sinn, en hann var að tapa. Ótrúlega spennandi. Hann er komið high ground. Wow, hann er að dansa. Hann dansar á þig.
Hey! Ég sagði það, ég kvíslaði meggin á hann og ég ætlaði að vinna þetta. Hvað meina þetta svo ok? Ég heyrði það rúmið. Hvað? Hlusta. Já, líka mér. Ertu ekki að grínast? Feita rotta þinn. Herru, getum við ekki að strepa hann að gauðra? Kom on, Bjalli, Bjalli. Ingi, dreftu mig! Ingi, dreftu mig! Hættu. Ég elskar að gauðra alltaf ösk. Ingi, hana. Já, ég náðu drepa! Ingi, hefði snappa einhvern niður. Hefði snappa einhvern niður. Hefði snappa niður. Já. Ingi, fljóttir. Já! Vannstu? Já! Teki, hey. Ég náði samt að drepa alveg 4-5 manna fyrst, sko. Ok, þið sem er að horfa. Gunsi, ég mun vinna þetta round, ég skal bara segja það. Ég er kóngurinn. Ég suicide. Ég held maður fá alltaf 2 kills fyrir 1 kill. Hvað? Fæ 2 kills fyrir 1 kill. Ég skaut fyrir Hoppa í. Hvað er að vera að gera í þessum kostum að það ekki nættir? Það var bara venjulegur leikur. Þú var bara að reyna að vinna? Já. Gerir þú kostum? Já, það gera eftir. Kjartan gera. Það er einhver að væta Ja, það þarf ekki einn væta, sko. Þú bara fær kóðan. Ég set kóðan í chatið og þú setur hann bara inn. Og svo fær ég bara í dúo og svo ég á fill. Ha? Við setja kóðan í chatið. Já. Ég ætla að vera með Arnari. Hættu nú! Shadow bomb! Shadow að þið gamli. Hver er allir í kostum að það ekki? Eftir smá Kjartan er að fara að koma áttir. Er hann dúfarnir þér? Men hann er með kóðan. Olli, býttu ekki fólk að svara? Það er við. Úf, brellar úr stæði vegna gemið. Þetta er ætun út á móti brellið. Ói!
fólk ekkert að segja Gunsi B í chatið eða? Hæ? Er fólk ekkert að segja Gunsi B í chatið eða? Nei, af hverju? Ég er búinn að vera að lofa í mæki, físla að ég sé að fara að vinna. Ég er ekki nátt að þetta. Einu sem við heyra er sjokk. Vá, út á pyrrandi. Það er spilað gott það. Ég er ekki með góðum tann. Gæðin fyrir poppa. Þú ætlast að tæpa Gunnar. Ég veit. What the fuck, okay. Áttu gauð, ekki ég. Hvað er í gangi? Ég er að djóka. I'm kidding. Gunnar er með þetta sko. Nei! Heyri hann bara öskra. Nei! Af hverju hann ekki tala? Gunnar? Hann talar í stríminu en hann getur ekki talað in game líka. Hvað er það langt okkur til að byrja með það? Óhói. Jaft! Oj. Nej! HP! Ha! 18-2! Ah, det är 2 eller 10. Í maður. Ég fekk déjà vu, ég kláraði Mats aftur þannig. Varst líka að drulla Mats á hann sko. Ég kem og drep þig Berla. Það var glótur það. Já. Hæ? Hann er Ítali. Hvað er Alexi, what the fuck? Já, hann er bara að chilla sko. Hann er bara chillin'. Ingi, varst þú ekki í Ítalíu? Jú, í
í maí. Mér? Já, annars verður ekki að gera. Ég er að stríma, sæt lítið. Kónd! Hvað ertu að fara að gera? Já, skell. Yes, Kjartan var að senda, núna er customs, let's go. Takk einnig viðbót eða? Segjast það. Segjast þig. Segjast þig. Nei, tökum, fyrst að Kjartan er það, förum við þetta bara. Ok, takk. Líf creative. Allir að fylgjast með í hérna á streaminu fyrir kóðan, ok? Og málið er að við erum að fara í duos, þannig að þið verða að fara í duos. Þannig að við erum að fara í duos. Allir að fara í duos. Ef þú ert ekki með duopartner. Allir í duos? Ef þú ert ekki með duopartner, þá gerur þau bara fill. Þá fillaru. Þannig að förum í... Ef við verðum samankunnur eða? Allir saman. Er ekki betra að hafa þetta solo? Ha? Er ekki betra að hafa þetta solo? Þú gefum bara bæði. Böðum á duo. Gunnar! Hvað? Þú er að accepta. Márja. Nei, hvað er að gera? Ég ætla að hringja í Kjartan. Kjartan, ertu inn á Discord eða? Are you on the Discord? Það samt erfitt brella sko. Við gerum þetta síðast og það virkaði ágætlega sko. Hvað er ég að gera hérna? Er ég að taka upp röddum? Jesú. Blessaður. Hæ. Loksins. Nei, ekki reyna þetta. Þarna. Hvernig að fara á Discord? Af hverju? Já, þarftu sikkert. Hvernig er ég að... Hvernig er ekki að gera reddi? Þú ert eftir að gera kóðan og eitthvað. Þú þarf bara að gera það, ekki? Já, ok, verður bara að hafa þetta reddi, já. Þetta er venjulegt hús, ekki að ég dansa ekki hægt að spekta það. Já. Hei, kalla ég með. Þú verður bara... Ríkið feiti. Ef við láta alltaf gera núna það? Já, ríkið feiti. Ok, Ingi feiti. Ok, allir sem horfa, þetta er kóðinn. Þið farið hérna. Ríkið feiti. Ítið á Duos. Custom Options. Og hérna skrifið þið Ingi feiti. Og passið að vera ekki með caps lock. Ítið á Accept. Og aftur Accept. Ekki þetta startnótt. Ertu ekki búin að íta á start eða? Hvað kostar þér? Ert þú ekki búin að íta á start eða? Ég er bara að segja...
Kanske är det extra. Ja. Ja. Ingi feiti, let's go. Är det luar nej. Mér? Já, stendur ekki shit og góður. Það er góða búndur. Æ. Hvað er? Vita fyrst þegar strákunni koma. 27 players, let's go. 29. Já, hingrum í 2 mínútur. Hvað er stacked customs? Það er bara hellingur hluti síðan. Ha? Já, þú Ingi, þessi klukku arbeið hans lífa. Þegju. Ég er ekki að grínast. Ég er veikur, ég nenni ekki að vera að gera. 10. Nei, ég er veikur, ég nenni ekki að hreyfa mig. Ég er veikur. Ég er það í alvörunni. Ég er það í svona. Aron Akvi, takk þátt maður. Þetta er ekkert mót, skilur. Þetta er ekkert mót. Bara verið fólk sem veit ekki hvað custom game er. Það er konið 37, þetta er mest það sem við hefum náðið, ekki? Ég ætla á customs. Það er 30 sem horfum ás. Ok, það er basically allir sem eru að horfa takk þátt ég. Breyðlega, ég skilji. Ég ætla að vera þessi ekki lag. Ég skilji Aron. Geirmundur, blessaður. Ástralia held ég. Er einhver... Já. Aron, þú ættir að gera það, sko. Ég er ekki komið lengur Sjá. Ég ætla bara að nota Mako. Má ekki fara. Músi, þetta er að byrja núna. Byrja eftir 20 sekundur. Já. Það kosti einn leikmaður í bútt. Það er 38. Það er akkurat 38 horfa líka. Nei, 39. Já, það er Aron sem... Herru, ég ætla að starta sig núna. Jú, let's go. Gabi starta mig. Það skellir að starta þessu. Akkurat, bara nenni að býja einu mín. Þetta ég. Hvað eru margir? Það eru 40. Já, 38. 38. Það er mikið. Það sjá allir okkur. Já. Það skjáta vendir og segja mér sem hvað við dæmum. Vistu þið? Ef það kemur einhver alltaf að drepa okkur, þá kemur hann að drepa okkur. Það var það lengur. Ok, let's go. Hvað er þetta? Já, ég ætla að mjúta þig. Mjúta mig? Nei,
Kjartan. Við taka þetta hérna? Ha? Við taka minn stað. Hvað er þinn staður? Sem ég var í World Cup. Hvað er það aftur? Taka það? Já, snobbi. Þannig að fólk myndi ekki fara. Málið ef fólk kallar að snýmsnafn okkur, þá er Gunnar bara að fara að drepa þau, sko, þannig að þetta er alltaf. Það gæðir undan okkur. Hvar? Já, what? Vittir þið fram að þið? Það tökum vinstra meginn. Ha? Tökum vinstra meginn þá. Hvað segir ég? Tökum vinstra meginn. Ertu ekki að hlusta á mig, eða? Nei. Hlusta á mig? Já, þú verður að kveikja voice chat þá. Ég er með að kveikt, sko. Ég er ekki. Ha? Er þetta arena? Nei. Af hverju? Bara hvort maður fái shield, nei líf. Við erum ekki verið að deyja strax, sko. Ekki fokkið sjens, sko. Ég er með minis fyrir okkur, eða vilt. Læðið það, va? Ég er með einn mini handa þér. Ég er með minis, sko. Með mini, eða? Ha? Nota það. Bro, við erum síðan að fara, sko. Svona. Kóti? Það er búin að, ég ætla að chugs. Þeir eru komnir. Já, þeir eru bakum mig. Hvað gerðist? Hvar er það? Nei! Það eru 2 liðina. Þetta er... Ég ítti á eitthvað og það bara, ég fór út af skjánum. What the fuck? Ég tók bara og fór á desktopin. Þetta var fuck skrítið, sko. Gunnar, náðu þessu Baldurssoni hérna. Vá, hvað þetta var pirrandi. Af því að þið sjáu ekki hvað gerist, af því að þið eru að horfa á... Ég basically fór allt niður. Það verður strípsnabbi drast. Ég veit það. Kikið Þór, þú fylgstu með að þessi leikur er búinn? Svona 10 mínútur 10. Gunnsi? Gunnsi? Býta eins. Úi. Hvað, það er bara allir að koma hingað? Gunnar, er kartinu mínu það? Gunnar! Já. Það er kartinu mínu það? Nei. Hvar ertu? Nei. Nei, ég næði ekki. Já, takk fyrir það! Jétin. Þetta tjekkaði maður. Hvað segirðu? Ég sagði að tjekka. Já, það er svona 10 mínútur 10. Það er svona 10 mínútur 10. Í 10? Já. Hvað er klukkan? Hún er 9:30. Já, ok.
Ég er ekki með neitt að mat, sko. sekúndur. Þetta er epist þegar hún er þessu sko. Ha? Það var eitthvað að segja æsbrella og var á leiðinni. Ég ætla bara að vera á hreyfingunni sko til að gæta mig delay. Gæta mig mikið delay. Hvað? Gæta mig mikið delay. Á gaur þarna niðri. Það var gaur að koma þarna niðri sko, frá Pleasant sko. Já, ég heyrði í einhverjum. Oj. What the hell? Hann slátraði mér, en oi hvað var heppinn. Oi. Ég slátraði gæðan mann uppi. Hvað lútir þessi gæðan? Slátraði frá Akureyri. Hvað gerði hann? Henti hann niður fram að það? Já, hann notaði... Áttu guði, það er svakalegt. Það er kill. Helvits berki. Já, sorry, eru núna í mér að? Já, þurfti hann endilega sjokk við að mig. Hann er að rústa honum. Tók hann að báða? Ef hann fyrir upp, það er fullt að lútið hannar. Það lítur að taka boltan hana. Hann fekk ekki einu sinni killið fyrir mig. Jú, hann fekk killið. Herri, ég fekk killið að hinn gæðin. Ha! Akkur er þessi gæði ekki að fara úr stórn? Já, ok. Akkur er bandage fyrir hann ekki? Notaði bandage? Já, eða fer í boltan. Hann lítur að fyrir boltan, sko. Oi. Hvað hann að gera? Ég skil ekki alveg á hvað hann að gera þetta. Þetta er dúapartner hann sem er með honum. Greinlega, sko.
Það myndi enginn vita hvað hann væri nema því hann einhver að horfa á strími, sko. Þannig að það er alltaf leiðilt fyrir þann sem drepur okkur. Það geta alltaf allir hort á hann. Það er bara ekki sjokk við hann, það hefur verið góður, sko. Ég var til að hafa þetta arína næst, sko. Það var ekki hægt að spectata. Já. Það er svona, geta það ekki. En hverju skiptir það? Eða bara upp á líf? Já, bara fleiri matt sem fær líf og það. Já, en þú veist, þá þurfum við alltaf bara að bíða á eitthvað. Þú þarft bara að treysta mig. Ártjón eftir, ótrúlega spennandi. Þeir eru að nuða á staðan. Það er vel gert. Úi. Þetta var svona þessu ljótt hvernig það draf mig. Hann eiginlega bara... Svo keyrði ykkur á þig, þetta var gett mikið chaos eitthvað. Já, þú veist, hann ekki... Já, það draf mjög skrítið. Hæ? Segðu það bara. Ég veit ekki hvað ég er. Þú þarft bara að treysta mig. Það er svo mikið skellur að deyja snemma. Ben Pump er að... Blessaði Kristján. Ben Pump er að sína sig on stream, sko. Ég veit að fólk fyndið hana að next teammate. Joke's on you. Þú þarf... Ætlar að fara það? Ég er eitthvað að segja þér hefði ekki farið 7 út af mér. Segðum bara fucking grjóthaldi kjafti og... Þetta er alveg... Það er pirrandi að vera streamsnappaður. Stefán Briem. Ben Pump. Þeir eru með zone, maður. Það er ekkert að fara á það. Vel gert.
Stefán er á Ítalíu. Ég ætti að hafa gott snæp frá núna. No scope. No scope að drengur. Mjögur. Það er samt eitt pyrrandi að vera svo fáir, þú veist eins og með leikjum. Það er 13 eftir í hjútsvegar. Sem borgar að fóra eitthvað illið mig sko. Hvaða þættir eru það? Áttu ekki þið? Það skellir. Brooklyn Nine-Nine er þetta alveg góð þetta sko. Akkur taka ekki Shadows? Herri, já, það er rétt hér. Annars ég var bannar á Twitch. Hvað var hann að setja eitthvað vídeo á netið sem hann var að segja að vera bannar á Twitch? Í okkur sem margir að kommenta það. Hver? Aron X Sig. Hver er það? YouTuber. Sem segir alltaf að uppláta. Má sé þetta í það. Jú. Ég er að fara að uppláta eftir. Svo náttúrulega þarf maður bara að uppláta. Það er reglega 13 ára hægum. 14. Jú, ég minn eftir það. Herri, þeir eru rót þetta maður. Beitir sjón. Janus Brekið, takk maður. Velkomin. Að gera vídeo hana. Heimavöllur heita þettinir. Heimavöllur? Hvaða völlur, hvað er það? Er það eitthvað tveir boltar að chilla hann? Ben Pump er að reyna að snæpa og svo fyrir hann beint í sko. Ok, það er eitthvað að tíða. Ooh. Fuck. Alex 1 10 ton 11. Takk maður. Welcome. Új. Það var vel gert. Hann er svo low sko. Allir að söppa maður. Söppity söpp. Sköpt upp. Klappt upp. Þú þarf bara treysta mér. You just have to trust me. Trust me. Ooh.
Þeir eru að slátra maður. Nei, oi, eftir allt þetta. Það eru 3 eftir. Við erum að spekta þetta hérna Hafsteinsson, Ían Hafsteinsson. Úf, það eru 2-1. Æsbrella won the game. En ekki hvað. Það var 10 krónur á tímana, það er rétt hjá þér. Easy dubs. Æsbrella og Ragnar, eru þið saman að liða? Herra, let's go. Ég veit ekki hvort ég náði þér. Ertu að fara það? Já. Að því að fannst maður sitt samvinskupið. Kjartan, þurfum við að gera nýtt kód, eða? Þessi. Nú er það að lífa. Já, ég lífa bara. Hvað vilt þú? Blessed. Ekki sjúka. Ekki. Þurfum við að breyta hérna kóða? Kóti verður bara Steppi Skurlur. Höfum bara, en bara Stefán Atli. Kóti verður Gabbi, ok? Allir hann þetta Gabbi. G-A-B-B-E. Já, bara Gabbi, G-A-B-B-E. Nei, bara Gabbi, ég er búinn að gera það. Já, Gabbi. Accept. Ok. Kótið er Gabbi. Þannig að basically ég ætla að taka þátt, þá farið ég bara í Duos, veljið hérna custom matchmaking key. Skrifið Gabbi. Farið í Duos, annarkvort veljið fill eða ekki. Og svo ítið að accept. Gabbi. Gabbi með öllu litlum stöðum. Það er rætt með tölvunum mína. Gabbi, kommentaði að chatti Gabbi. Er það Gabriel Helgi Már eða? Heitir hann Gabriel Helgi Már Hrólfsson? Býðu, Gabbi, heitir þú Gabriel Helgi Már Hrólfsson? Já, ekki. Það er hellar með 2 millinum. Og hann er batteríslis. Erum við ferskir? Nei, alls ekki. Ég er svarað mér líka. Málu sinna. Jít. Já, við býðum aðeins, Ragnar. Hvað ertu marga tíma? Marga tíma, mikinn tíma. Hvað þurftu marga tíma? Herri, Sigurður Tjórason. Menn eru fucking ferskir, sko. Ragnar, þú voru að breyta kóða hér. Hvað var Chase að gera? TG, þú, já, þú lætir bara á átti sína ekki með það. Sko, þú ert ekki með... Já, hvað varst þú að útskýra, sorry. Maður fyrir joina hvern annan, veit. Akkur farið ekki bara í fyll? Það er ekki símaðinn aftur. Það er ekki símaðinn aftur. Svo mikið kjafta það. Hvað er búin að vera 3 leiki? Ég er með fyll, já. Þú erum ekki að fara að leggja í hann frá þetta? Jú. Við erum að fara í bíó. Þú þarf bara að koma fram að það verið ís. Já. Það var það eiginlega.
Já, við tökum einu myndi út. Það var ekki það að ekki að stessa. Púla upp á Inga. Ég sá hann strax. Þú veist hvað við gætum. Þú Þetta er veist svona stónir í svona 90s cartoon. Edneri. Þessi stóri gæinn í hérna, hvað heitir hérna, þættirnir sem að voru alltaf? Nei. Nei, maður það ekki. Ég er mjög. Heyrðu, grítið þetta svona. Ég seti ofan það, hvað það? Það er einn og... 38 viewer. Já. Þetta er svo fokkjum óþægilegt sko. Það er slást á þetta. Það slá ekki. Herra, ég tek ekki það til þessu. Þetta er svo Þetta er búið, sko. Þetta er svo Þetta er að svindla í leiknum. Þetta er svindla í leiknum. Segðu þú þú hafa verið unni mig eins og hvað gerðist eitthvað. Ég gerði það. Nei. Djöðulega svona feitna. Fullskip, ne? Jæja, komum við sæl og velkomin í... Jæja, nú ætlum við að taka ísbílinn live. Og einn. Bara slá. Og tveir. Og... Það er Chase Fógur bara. Hæ, ísbílinn gæi. Hvað sagði, hæ ísbílinn gæi? Kjartan sagði. Hæ, ísbílinn gæi? Já, hæ, hérna gæi. Ísbílinn gæi. Já, ég þekki sem ísbílinn. Það kemur alltaf fólk upp og verður aaaah! Það er að slást núna, sko. Gerðist þig? Ég skil ekkert hvað er í gangi. Hann vann mig í Ég skil ekkert hvað er í gangi. Hann vann mig í FIFA, aldrei vinna mig í FIFA. Starta, við erum að missa hérna. Já, startaði. Fuck maður. Ég skila kveðju til... Það segir eitthvað við fólkið, eða? Chase. Hoppa inn í bílinn. Hoppa inn í bílinn. Ég vann í þess að ég FIFA. Það heyr sko sem ekkert hvað það segja, sko, náttúrulega. Hann vann einnig. Kostar 800 í bíó. Já. Ég held að... Í Luxara. Já. Nei, í Luxus. Fattagaurinn og ísbílinn og skutt í bjóa. Annan verður. Það var sparka í mann gólfum. Það er Danny Boy. Það er bussi nú, sko. Blessa. Ég ætla að mjúta Kjartan. Blessaður. Það er að fara í hérna. Það er alveg margir búin að hoppa út, sko. Við þurfum bara alltaf að vera á varbergi, sko, eða eitthvað kemur alltaf að reyna að slátra ykkur. Varstu voice crackin' í Eurovision? Já, ég man eftir því. Það er mjög fyndið. Hér með þér, hvert ég ver, bara þú og ég. Það er eitthvað að lenda með okkur. Það er gæði undir mér. Það er að vera að reyna. Skjóðum. Já. Ég var. Bye. Bye stream. Hvað er það streamsnaflokkurinn? Ég er í morgun. Bye. Já, hurðinni, já. Já, gæi. Hvað mér? Hver
Hvað var þetta? Það går undir mér. Ég held að fara út á leiknum, hvað byrjar þetta? Hvað, er hann hjá þér eða? Já, hann er hérna. Já, vel gert. Fuck, ég er ekki meira material. Það er hann. Það er hann. Herri, ég held að fara út á leiknum. Hvað rugl er þetta? Er það að sjá þetta? Ói, er það grínast? Af hverju gerist þetta? Hvað er þetta? Er það því ég er ekki með fullscreen eða? Það er eitthvað pirrandi. Mástu kikka það, hvað minnur? Danni, hvað þú hjálpa mér? Það er nærði. Hann er svo lítið lífið, sko. Ok. Er ég ætla að koma? Það er einhvern veginn hjá mér, sko. Held ég. Þeir eru að koma. Þeir eru að koma. Það er einhvern... Já, hann er frúan. Ói. Svo pirrandi. Ég held að það sé ekki hægt að kikka þér, sko. Ragnar. Hvað var sem face stutti að gera? Næst setja ég svartan skjá til að byrja með, sko, fyrir hverja lendum. Það er hrein, sko. Hvað vilt þú? Það er alltaf að vera streamsnæpa. Já. Það er svo væli. Annars setjum við þá hvað er það, launahækkun. Ok, það fært 11 krónur á klukkutíma. Ok. Fuck yeah! 12,5 þá er komin tíð. Nei, 11,5. 11,5. 12 annars ekki. Chat, hvort á Kjartan að fá 11,5 krónu eða 12,5 krónu fyrir að hósta þessu? Á tíma, skiljum. Já. Það vonandi skítir einhver. Nei, ég er sagt hérna. Hvað er næst? Já, Ragnar er steikt. Dýpskrandi gæðin sem þú drafst, drepa hann bara fyrir að nafni mitt sínist. Hvar? Það er hérna. Hvað er ekki líka? Það er ekki náttúrulega svona. Það er sko þessi, jú, þessi gætur á mig. Já, hvað, jú. Hún ekki. En hérna, Ingi, erum við að búast við einhvern nýjum lögum frá þér á næstunni? Jám. Allt í vinslu, sko. Það segja já.
Fuck yeah. Ingi, ég ætla að gera tilvegin. Já. Ég skal hosta bara alltaf fyrir ykkur. Já. Ég sendi mér lögin bara hérna áður við komum út. Sendið þér ekki síðast samt eitthvað áður eða? Ég sendi þetta Dix. Sen dreifði ég sem allt. Nei, ég er að grínast, ég er ekki að djóka ykkur. Ég get samt alveg að senda þér það sko. Hörðu, það er ekki kúla. Svo lengi sem þú uploadar það ekki. Já, nei, ég er ekki fuck. Uploadar. Ég er með hellinga fyrir ósum líka. Uploada. Já. Oj. Er það þú eða? Það er hann hvítur, Gunni hvítur. Ert þú hérna mættur eða? Ég veit ekki. Æi. Aði ans. Oh shit, hann er upp í frí þessi gæði. Æi. Það er Lion Boss í ruglingum. Þetta er einhver appelsín hann. Új, hvað ógeð. Haha, tók hann einhver. Þessi gæði á ekki líf, sko. Þú er að fara að breyta nafn sko. Þetta er svo heila. Þetta er ekki alltaf svona, ég skil ekki af hverju ég gerir það. Tjekka hvort það sé komin tími til að... Hafsteinsson sláttra 56 snæperskot, hvar var þessi guð? Upp í enda farminum þínum. Það er fullt af snæperskotum það sko. Er það alltaf solo eða? Það prófaðum lengst þangað. Nei, alveg vel. Það er ekki því. Jú. Fílar þú þannig? Já. Æ. Hví ekki? Prófaðu einhverjum pílum á guð. Snæperskotum. Pílum, já. Þú setur svona beita hann. Já, það er svo leiðilegt að detta út alltaf strax. Mushi detta út líka. Skellir. Dobbi, er Erik líka að keppa í 100? Djúvillir eru að róta þetta maður. Þeir eru að hreyfa sig sko fárlega hratt.
Ég var að fá nýja viftu. Varstu að fá nýja... Viftu? Í tölvuna? Ég eitthvað melodi. Ég eitthvað melodi yfir þetta. Új. Gili. Núna. Lúli dróttar koma. Dún, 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 dún. Drop the bass. Oops. Hey. Gamli. Ég. Mér langar svo í. Hitt hann. Já. Hvað segir þú? Brjóskort. Það er ekki. Þegar fyrir. Hvaða hérna? Það er smil lítið, sko. Halló. Aron, já, þetta er náttúrulega eiginlega skrim, sko. Við erum að hella lút, sko. Áttu guði, það er skellur. Ég vil kaupa neitt fótmallinn. Mega sens. Új. Ingi, ert þú gaurinn í partíum sem stendur allt út í horni? Nei. Þú er þannig típa. Ég? Ég finn það bara á lyktinni. Já. Nei, ég er ekki. Kjartan, þarftu meira aðdeglur af mömmu og pappa? Smá. Pabbi keypti bara krossaðarinn og saman að fólki. Og steinþegið þessu. Áttu guði, nei, ég ætti að taka prófið. Kannski tekið það bara eftir hérna á streaminu. Það er alveg sniðut. Uss, ég er að hlusta á flóna. Tólf eftir. Hvað sagði þið? Enginn er hann að skjóta á.
Hvað er þetta? Skal það taka ekki prófi eða eitthvað? Það verður næs. Ok. Ég er fucking spennt fyrir því, sko. Ingi, ég ætla að lífa það. Hæ? Ha? Lífa? Kóti, ég ætla að breyta kótinu núna bara, þú veist. Það er hérna, ok. Ég lífa það lengi, það gerst alveg. En sko, það gerist ekki neitt, sko. Það gerst alveg. Hvað segir þú það? All jokes. Ertu ekki fókin mig? Ok, sko. Hvað segir að kótið þetta verið? TCF Lexi. Ef ég læt... Ef ég læta með gleru sem ég var með hann, þá munum við vinna leikinn. Svona, þegar ég komið á. Hoi. Úi, medkit. Sex sætir. Ekki eins og næsk. Risky move, sko. Það er einhver að reyna að snæpa hann feitt, sko. Ói. Baldur svona mætir. Oi, 1v1. Koma svo. Nei. Appelsínan vann þetta. Sæll. Úi, haldur appelsín. Já. Ég er búinn að spamma kódinu í kvöldi. Nýr kóði TSC F Lexi.
TCF Lexi Accept Það býta á rétti, annars getur ekki nota, eða svona, láta köttur. Er þið búin að gera ready það? Hættu nú, það er fucking skellir. Ég ætla að ná í vatn í þess. Ái. Herru, ég get smá drikki. GG appelsina. Social media phenomenon with close to 13 million YouTube subscribers, okay? The immensely popular channel has received close to 13 million YouTube subscribers, okay? The immensely popular channel has received almost 5 billion views. A billion with a B. With a big old B. Please welcome David Dobrik. Kristó, það er fucking fyndið. Veit allir kóðan eða? Æ, ég byrju, lífa vart hérna kolli. Já, ég elska David Dobrik, sko. Það er rétt, það er sikkert sæta. Hvað sagði, kúkurinn er mættir, eða? Þú kallaði það sjálfur, ekki? Þú sagði, kúkurinn er mættir. Ég sagði kúkur. Já, 35. Já.
Hvað segirðu? Af hverju? Oh no. Ok, maður sjá. Hvað segirðu? Já, betur. Hvað? Þú þarf ekki að gera annan. Getur ekki breytt nafni eða? Jésu. Bara. Hvað sé það? Hæ? Herru, er að starta þessu? Já, 32 viltu bíða smá. Þetta er kóðinn allavega, tjekki í kommentin. TCFG. Ég held að hann sé mér sér í chattinu á Nexus. Ok, það voru alveg 3 að joina núna sko. Fólk er að segja hvernig starta þessu. Já, herðu, ok. Ingi, þú startar þessu. Uno. Ói, ég er leiðilegur. Herri, ég ætla að vera svartskilna í dags. I can't watch a video over 3 minutes, so I know that a lot of people don't like doing that. So 4 minutes is like the perfect time. We like the 4 minutes, 21 seconds. Herru, hvað er að droppa? Það heyrist ekki í þér og sést ekki hver er að droppa. Já, ekki ná. Fólk veit ekkert hvert er að droppa. Psych! So, shut the bit. Shut the bit. Er eitthvað með okkur að? Já, það fara allir í tiltöð með okkur, sko, true. Æja, veitu. Hvað segir þið? Þú ert ekki mutað núna? Þú ert ekki mutað núna, svona, no joke, ekki mutaður. Svona heyri fólk í mig núna. Já. Ég ætla ekki að setja myndaðilega strax á, sko. Góður eða?
Var eitthvað að skjóta hana? Já, það ég skil ekki sé alltaf á skjáðum þessi gleði. Það er svo mikið aukaðrið að sjá á skjáðin sko. Það er bara spurning að hafa gaman. Sjó. Er ég með revolverinn maður? Silla blísir. Ég með einn míni líka. Sælir boys. Sko það geta allir spila með. Bara þið mistu það því að spila það með núna því að Já, síðan ef þið ætla að spila með þá þurfum við að nota kódkartinu eða þess að það virkaði ekki. það er lygi. Nei. Hauga lygi. Stælar í því. Þetta eitthvað kjáttur að þér. Kjáttur í kellunum það. Hvað segir fólkið? Þú vilja fínt að vera með bara sjást ekki neitt. Jú, það sést ekki myndalega mann. Jú, það sést í kæðin. Nei, er það marshmallow-verður? Já. Það er blá pumpa hérna. Það er kombat. Mist kombat, það er yfir, sko. Herru, þú ert búinn að hóða minni. Og það er ekki mín hérna. Ég er með mín hérna. Droppaði pumpinu minni, hvað er hann? Það er Ertu búinn að prófa þarna nýju Sæll. Já, það er rusl á hann. Aha. Ég prófaði þetta rusl á hann. Æ, ég tek frekar Hvað gerur mikið damage þessi byssa? Skal ég segja? Já, inventory. Getur þú séð það? 63. Æ, fuck it, ég tek snæperi frekar. Ástæðan okkur ég sjá ekki með spila er að ég vil ekki reynd streamsnæpi mig. Ég held að eyðileggja það er svona. Þegar fyrsti zón er loka þá skal ég opna. Gili, Ingi er allt svo stressaður þegar maður vinda með Birgir hvað var það svona frið? Ég Birgir okkur náttúrulega bestu vinni sko. Svo Ég er búinn að nota þetta alltaf. held að ég reyndar gleymd að henda mér í mats. Það er statt búinn að segja tíma sem er dátur. Það heyrir svo lágt í þér maður veitu. Hvernig hækka ég þér? Þú bara smellir á myndin á litla krakkanum. Hérna litla krakkan. Hérna Statt búinn að segja tíma þarna. Ertu frosk? Ég finn að því hjarta á þarna. Passa ykkur. Og ég er einu sinni Nú okkur Það er bara rólegasti leikur sem ég hef upplifað sko, því það veit enginn hverjum Þetta Alltaf þið Hvar heldur fólk að við séum? Ég var til að fá kommentin sko. Okkur smokkur ekki Raffi Kappur í dag. Lonely. Æ, fuck, hann náðu okkur. Það er verið maður lonely, við erum að vera lonely snart. Ég var standandi kjör og var fucking snæpar einhverju botta. Skellir.
Fólk heldur sér lonely, ok, eða block. Það snæpa sjálf sig, hvað er það? Ey. Kjartan var að kallaði bot. Hver sensin þetta? Já, það er ekki búin að vera hana uppi. Hvar? Þarna uppi. Já, þarna uppi. Þarna uppi, skilur Já, ég sé. Það er ekki búin að vera nálægt okkur. En sá okkur ekki. Sýnst skjáðan. Ó, hvað skjáðan er bjartlega. Hafa ykkur, ég sýni skjáin leið og sóniði lokast. Það eru 45 sekundur í það. Hugsið, hvar við erum? Ég ætla að fá með mér í tríðina. Það er enn ekki að ykkur sé að streamsnæma. Já, ef það verður streamsnæma, þá hérna bara... Það er líka búið að vera hérna ekstar. Það fara það niður eða? Þú ert ekki að bilda neitt, pældi? Ekki heldur. Bilda neitt upp, meinar þau? Já, upp meinar þau. Já, upp fjallið hérna. Upp hana volcanoið. Já, upp á volcanoið, mannstu. Ekki neitt. Jó, pakkur minn. Það þurfa ekkert allir að kommenta líka. Það ekki allir að spila? Ég horfa ofta á stream, ég kommenta aldrei sko. Eða þú veist þannig skilur. Já, þú vilt ekki allir fara að kommenta nafni og gera streaminu stressaðan. Haha. Ó, fónt. Hvað er þetta? Ekki neini maður. Ætli fólk sé að snæpa til að tjekka hvort það sé nálægt okkur. Já. Erum við að ná... Það er ekki stærn að ná að dösti sko, það er skoðið. Já, við náttúrulega þurfum að hlaupa af því við erum hjá Lazy Lagoon sko. Já, náttúrulega. Æ, það myndi ég sagði það vart. Nú veit allir hver erum. Ingi. Núna viljum við að 13 á hópa. Hvað sér þið? Ég er ekki eins og með það sko. Hvað draf Kárafn og lútleg? Sekk. Nett gríður sko. Let's go. I'm just Nei, gef mér rocketsin. Ói. Viltu? Gef mér fucking rocketsin. Herðu, við erum hérna á tillit. Nei. Náða tillit. Ég sagði það og... Fuck, nú veit allir hver erum. Það er ekki gott. Tjóðilegt rólega leikum maður. Þetta er ógeðslega þægilegt. Ertu með rítublóðin? Nei, en ég er með Ghost. Já, Ghost er það. Það var þetta slipstunni á þessu. Henda okkur hingað. Hvað er að fara? Það er hingað ekki stærra. Það er kista hana. Hérna er hingað. Það var tilfinningin að ég sé að vita hvað við erum og bara að koma að fylgja okkur. Það er ykkur hérna. Hvað er upp á hérna? Það hittir 100.
Ingi Bilds. Gaur, ég næ ekki að setja aftur en að Shit. Syngir maður hérna. Bang. Veitu, af hverju er þetta fyrir... Æ, fuck maður, veitu. Fóttu hérna með. Sástu hvað Viddi var... Ég veit ekki hvað er að segja maður sé. Veitu, hvernig lagar maður hérna... Maður segja... Sé, ok. Eftir þetta er konu og þá getur svona... Skoða, skrifu. Já, ég er að reyna að setja í gang það sem að... Hvernig gerir ég að þetta fari aftur í svona eitt eðlilega horf? Þú veist, svona venjulegt, skilur. Svona resetta? Já. Bara... Efna eftir taka þeim. Right-click þar og svo... Eftir taka þeim aftur. Já, þú veist, ég er að resetta það. Get ekki resetta það? Já, það er bara kýpandi eitthvað þegar. Ég held að þetta er reset building material. Já, ég gerði það sko. Ég er með scroll en ég næði ekki að gera það. Já, ok, þá þú þarf líka að gera hérna... Þú þarf að gera... Select building edit og right... Nei, og reset hérna building edit á... Hérna... Sem setja eins og það? Já. Select building... Æ, það verður að stundum að síðan. Held ég. Ok. Allt í góð. Þeir fóru. Ekkert stress. Það er select building edit og reset building edit. Select building edit, Láta á scroll. Select building edit og... Það er bara byttur með hans. Og bæði upp, eða? Hvað notar þau til að skróla? Í þrjúk? Það skróla við. Já. Það er bara bæði upp. Sem horfður bara á þetta skróla við. Ég get það ekki. Það virkar ekki. Já, ekki hafa þetta í hérna... Ekki hafa þetta í svona secondary. Hafa þetta bara í... Já, hérna. Ok. Það veit þið? Nei, ég næði ekki. Þú veit eitthvað vitlu, sko. Nei, what the hell? Maður shaky. Fuck. Nei. Þú með mikið með til, eða? 300. Ég er með svona 400 eftir. Bara. Fuck. Það er gaur að koma hérna.
Í bak. Heyrðu. Ekki lúta, koti. Já. Fuck! Ég með svo lítið líf sko. Nei, ég var á góðstafni. Það er svo pirrandi. Örnmundur? Nei, heila ekki. Bannaði að þýðist þetta? Új. Ég er að deyja sko. Ég hætti að deyja frá panta. Sama er. Aldrei björn. Þannig að aðeins sýtti að banna þetta fyrir við íslenska. Já, var hann ekki að setja eitthvað vídeo á netið eða eitthvað? Það er ekki gaman. Ertu búinn að horfa á það? Hvað sér þið? Ég er að horfa á hann núna. Þetta eitthvað að horfa til streaminu eða? Það er ekki að gera tíma. Oj. Vel gert.
Hvað segir, að taka einn í viðbót eða? Una mash. Eins og sem á Spáni. Hvað er kóðinn? Hvað segir, hvað er kóðinn? Já. Ég bara reddi, ég tjanga hvað þetta sé ennþá hægt að vera með TCF Lex. Nenni breyður. Það tekar ekkert maður. Hvað segir það? Já. Það virkar. Sami kóði. Same code. Nei, hvað er kóðinn? TCF Lex. TCF Lex. Það er margir að setja kóðan inn í það sem er ekki rétt. Sami kóðinn. Patti, rólegur. Herru, þið verða hægt að kommenta eitthvað annað heldur en kóðan, sko. Já, vel gert maður. TG Thor. Hvort heitir þið TG Thor eða TG T-Hor? Já, allir nota kóð Kjartan, bara láta ég vita. Þess að ég sé mikið með nafnið, skellur í mig á þetta. Þetta, hvað sjá? Sæll. Hvað er það ósáttur með að ég nota minn eigin kóða? Já. Herri, ég er með díl fyrir þig. Þú nota minn, ég nota þinn. Það er eitt mesta kjaftaði sem ég einhvern tímann heyrt, sko. Kjaftaði? Þú myndir aldrei nota kóða minn. Hérna. Þetta pizza. Æs. Já, einmitt. Svona, eftir, accept. Það er konið 27, nice. Bam, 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 bam. Hvað er þetta að banna? Það er bara þeir sem er að rífast í chatinu. Hætti að rífast í chatinu. Núna. Þú veist, þeir sem er að rífast eða rífa kjafti eða eitthvað, þeir verður bara time-outaðir, sko. Start. Ef að starta það? Já, að starta það. Það er búið að vera 27 svo lengi, sko. 1, 2, 3, 4. Ey. Nú ætlum við að syngja. आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे मेरे गीत रे ओ मेरे मितवा
berja. Eða halda sem ekki að stoppa. Já. Alex, akkur þú var hann að gráta? Akkur er að gráta? Út í staðan var að gefa mér svona smá perravæg. Æ, fuck, ég er alltaf neðarlega. Fyrir þá bara hinga. Vá, hvað mæki minn hljóma vel. Ég bæði ekki með kveikt á mappinu þannig að fólk sé ekki streamsnappa. Bara setja. Ég tek Trumpað anskotin. Ok, þetta ekki. Er ykkur með okkur eða? Já. Nei? Jú, herðu. Ég er ekki með neitt. Vó. Já, jú. Hvað gerðist fyrir viku? Herri, ég veit ekki alveg hvað þú tala um, áttu ykkur. Já, veit ég hvað þú tala um. Það er gaurinn það. Kjartan. Já, ég er hérna. Ég er að koma. Hvað er hann? Ég heyri ekki þín. Já, hann er uppi. 46. Nákvæmlega. Og það vantar svo sjottara sko. Hvað gerst fyrir þig á lögguna, ekki? Já. Þið verður bara að horfa á podcastið. Ég verð bara að horfa á vloggi. Podcastið. Já. Nennir maður því að... Já. Er ég að fá borga fyrir það? Hvað farið borga fyrir að horfa á eitthvað hlutið það? Ég ætla ekki að borga fyrir eitthvað. Já, alltaf farið frábært að fá borga fyrir hluti sem að gera sko. Hörðu, anskotin, herri. Æ, fucking, ég líka að opna aðeins. Æ, fuck. Þú veist henni í gegn á þess að hún játa, hvað er þetta? Einn af mér fucking nokka, sko, getur þetta? Ég trúi það, ring minn. Getur það? Bomban! NEI! Þetta var svo nálægt í maður, shit. Hvað er það mikið eftir? Ha? Þú veist að sé að strauja hann svona korter sko. Strauja er einhverja gelli án þess að hún jættaði. Nei. Það er... Já, þú ert að fyrsta það ekki. Jú. Hlustu ég bara á podcastið? Heldur að maður nenni því, ja? Já. Anskot.
Aftur, það fokkið fyndið. Bara hann vil ekki missa hann einu. Byrja þess. Já, við tölum því í podcastinu. Það pyrraði. Ég tældi upp á 115 Það telja upp á 115 sinnum. Nei, 115 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. Takk. Kallið við Mr. Beast núna. Hvað lag þetta þú? Manni hvað það heitir. Spila eitthvað önnur lístót. Hvað er með í streamið? Nei, ég... Má það ekki vera. Jú, það veit ekki hver þetta er. Veit ekki hver ég er, já. Nei. Ég skal spila eitt sem er komið út með flóna. Tilbúin. Það var að spila... Já. Þessi gæði eru klálega PlayStation sko. Þessi græni sko.
Anonymous? Hvað bullu það? Það er að spila eitthvað unreleased fyrir þér. Já. Það er sent mér ekki að spila. Haha. Góður. Ok, taktu. Alltaf hvað tekur sér gæði. Enga chest eða neitt. Yes. Hérna, ég ætla að láta þetta í viftuna, ok? Akkur það er chest að inni, gamli. Akkur sem gæði ekki taka neinn chest. Hver er það? Hvað hljóð er þetta? Snæk, snæk, snæk. Það er svo gaman hér. Já, ég verður skemmt að mér. Ingi Þór G. Viltu koma á kassan? Sonurinn er hérna. Halló? Þessi gæði góður, sko. Áttu hvað ég elskar þessu hljóð. Okkur heyri ég bara vinstra megin. Ég heyri báða megin, sko. En ég heyri minna vinstra megin. Þú eru glæðið heyrnarskertur öðru þeirra. Það er ekki satt, sko. Ég er alltaf með airpodið í. Passa að spila ekki copyright. Hver er það? Þetta er Nico og Daniel. Remix. Þetta hefði verið svakalega kill hann að headshot hann í loftinu, sko.
Þetta var enda sjúkt sko, ég er ekki að segja. Hvað, af hverju er hann með græna pump? Af hverju vil hann bara græna pump? Já. Áttu guði, það er að koma fleiri lög. Allir kallaðar eru fucking dicks. Hvað er þetta að pípa þetta? Þetta er svakar. Þetta er svo nett. Herru, hver er þessi Anonymous? Hvaða legend er þetta? Aha. Þetta er sensorútgáfan. Nei. Æ, ég gleyma það. Þessi gæðar get ekki falið sig núna neins staðar. Í trjánum eða eitthvað, því að fólk sér það bara. En heyrðu Ingi, hérna gætirðu gert svona breakdown-vídeó að taka mér út? Veit ég hvort ég nenni því, sko. Gerðu það? Þið léttu peningur, nei þið er ekki matsins eða þannig ekki. Jú, en við fáum svona $4 kannski á hvert vídeo. Nei, ekki einu svona, sko. Já, er það ekki búin að fá ávísun eða? Jú, bara nennum ekki að pæla í því þannig, sko. Ég fekk einu svona ávísun eitthvað á 200 €, ekkert að flexa neitt. Nei, no flex zone. No flex zone. Patti Pulsa, ég vissi ekki að ég væri komin í leikinn, maður. Új, Ingi. Patti, joina okkur inn í Discord. Fólk sér að ég hafi ekki verið að ropa, sko. Það er kamera í andlitinu mínu, sko. Ingi, en það heyrði þið það? Halló? Fokk, þetta er að fara töðunar á mig, maður. Herrið, freestyle tilbúin. Ingi, þú gerir melodi, ég beatboxa. Patti, rappaði? Fokk, freestyle núna. Ég nenni ekki, sko, ég geta alveg, ég bara nenni ekki núna. Nei, ég kann það ekki. Örguleg. Já, þú segir bara, Ingi er sveittur. Hann er nettur og sveittur gaur. Vatna Perri. Herru, chill maður. Það er verið að... Ertu... Útsendingu hefur verið rofið. Hvað með mig? Varst þú með okkur að horfa á leik? Já, maður, jú, maður. Já. Ég held ekki að nota eitthvað. Ég er með lítið styrkja. Hvert kasta hann þessu?
Sniður. Hvað er hann að gera? Ekki vera að segja öllum. Oh, fuck, ég var að fatta. Ekki micro. Micropenis er það sá. Já. Þetta lag er. Nú, 1v1. Skellir. Hvað er þessi gæi á ekki mat, sko? Haha. Skellir. Eins og þegar pappin er að leika mér. Nennir maður að vera að minni ykkur. Já, er þetta gott eða? Já, hvaða próf ertu að fara að taka? Ég get ekki tekið það, ég er búinn að gleyma það. Þegar display capture dettur alltaf út þegar ég fucking íta kontur allt í lítið og dettur alltaf út og þannig ég get ekki gert það. Fucking pyrrandi. Já, ég veit. Ég vann. Takk. Kjartan vann. Nei, það er gaurinn að Kippy Speed. Hann heitir Kjartan. Þannig að ég vann basically skrif. Þú vannst basically bara ekki? Ok, nice. Ég er þarna bandbrjála tipptóðurinn. Þú styrir ekki alltaf hérna bara. Eigum við að hérna taka einn viðbót eða? Fólk vill einn viðbót. Af hverju? Ha? Nei. Þú ert ennþá inn í dúóunum mínu sko. Já, opnaði bara aftur það. Hvað segir fólkið? Hvað segir ég? Ef að taka einn viðbót eða ef að... Hvað meinarðu? Já, ok. Herru, ég skal gera díl við þinn. Þú sendir mér eitthvað eitt lag og ég opna leikinn og starta. Ég er ekki með neitt annað lag tilbúið. Já, sendu þú bara eitthvað demo. Nei, þetta er alltaf bara eitthvað beat sko, það er ekkert neitt inn á sko, ég er ekki að senda þér það sko. Hvað heldur ég ætla að stela þig? Nei, bara ég vil ekki senda eitthvað sem er ekki tilbúið sko. Já. Þú veit svo mikið bótt á kláraaldrinni? Já. Já. Ég hérna kann hérna krabbameinandi. Ég er með þetta í nýttinu, sko.
Ég ætla að skrifa. Fólk að kommenta annan sko. Annan Þú ekki með kreditkortið eða? Já, það var svona bara nokkuð sem fengið hérna, eða svona, þú veist, ekki margir sem fengið. Við erum ekki með custom game. Við þurfum bara að sækja það held ég sko. Já, er það ekki búinir að þeim? Nei, held ekki. Jú, Stefán alltaf að sækja eitthvað svona. Af því að þú veist, creator, við erum alltaf að tala að breyta nafn. Af því að þú veist, accountin ice bandstrik cold bandstrik peysa. Og svo breytum við accountinum í Bjöllugang, en creator kódi breytist ekki. Við erum búin að senda það svona mail sko. Þetta er fucking steikt át sko. Mjög pyrrandi sko. Hérna, ég ætla að skrifa niður Traffa Melody. Svona. Ég er að accepta þetta með það. Svona. Það er svona 100 manns búinir að kommenta annan sko. Já, ég er samt búinn að slökka leiknum sko. Opnaði leikinn og hóstaði bara. Og svo þarftu ekki að spila skilur. Já, eins og... Ég er ekki að borga þér 11,5 krónu en á klukkutíma fyrir ekki neitt sko. Og þetta tvöfald. Ó, ég sé hérna. Hóstaði það bara. Kjartan, please, einn viðbót. Einn viðbót. Fólk er að hata í chatinu sko. Það er bara gauður, Kjartan er ömurlegur. Ég er frá Aurina. Þetta er símanúmerið mitt. Þannig að... Bum, Þetta er bum. símanúmerið mitt. Ef ég fæ hérna... Það ætlar að blackmaila mig. Ef ég fæ 500 hlusta nú á Níka. Gauð, Hvað sagði, ef það fær 500? 500 krónur. Opnaði það. Já, 10 myndir. Það er eitthvað klikkar. Nei, býtu, ég er af. Þú kom búið til hérna. Aurið á mig, það er ekki eins bíl. Fokk, hvað þetta er hátt. Gauð, hósta þetta bara, það er ekkert mál fyrir þig. Hvað viltu? Það er ekkert mál fyrir þig. Já, það ekki. Í. Já, let's go. Ringiði Kjartan núna og séum að drillast að búið að gera annan leik. Allir að ringja hann. Líka eru bara símanum Nei, ég gerði það. Hann gerði það sjálfur sko. Viktor alltaf að ringja lögguna, það er vel gert. Nei, ok. Vá, býtu umrið, Eagle, róa. Já, við skulum ekki fara að drulli yfir hann, þá var minni líkur að hann gerir þetta sko. Ringiði hann. Ég er bara ekki að... Er enginn að ringið það? Já, það er enginn að hringja mér. Jú, hann að, sami faggi. Hvað viltu? Var að skella þig. Hvað? Ok, appi sína sagði að lögga var í leiðinu sko. Hefur það hóstaði hann að koma, nei, ég sagði 500 kall. Það er ekki eins og að borga 500 kall. Heldur þú sé að gera þetta? Áttu gauði, ég er svo mikill meistari. Svo hvað var að senda? Já, ég er meistari, takk. Ég er bara hérna að reyna að búi til beat. Það er engin framtíð í tónlist, Kjartan. Jú. Það er framtíð í Fortnite, sko. Tónlist er að fara að deyja út, sko. Það er enginn að fara að hlusta Já, Það er enginn að fara að hlusta á tónlist. Nei. Ó, ok. Fólk á eftir að hætta að horfa á tónlist, nei, hlusta á tónlist bara eftir svona 1 ár, sko. Hörðu, fann ég bara rétta helvíti. Ef ég hækka attack. Micro penis.
Ringi í númerið hans Kjartans, núna. Hringi í síma minn. Ég gæði stúpid, nei. Ég er ekki að fara að fá ég hringja í það líka og bara símanum mín. Ok, herði, álverðinu númerið mitt er 692 57. Nei. Allir að hringja í Kjartan. Hvað er svo stressaður það? Þetta er númerið hans Kjartans, hringi í það. Og segja hann að Ekki á hverju dæmið það. Hverju það attack. með því að opna Fortnite og taka annan leik. Hvernig Ah. ég á með það símanum þetta er út af ég finn kontakt sem ég fór ekki. Þetta er villi. Setta næsta leik. Ég held að þú skellt í rá bara, já, geggjað maður. Hvað í fólkanum? Ég blokka númerið. Þannig að ég minn Njarðvík að þið viljið vita. Já. Fólk þarf að fara í Njarðvík með pening til að geta. Maður, getur þetta. Pabbi, getur þú skutlað mér í Njarðvík? Ég ætla að borga henni strák 500 kall fyrir að spila Fortnite. Kjartan, hóstu eitt leik viðbútt? Þá þarfst að, hérna... Þá þarfst að auðra mig. Þannig að pening. Auðra mig 500 kall. 10 manns og auðra mig 500 kall og það gem ég og opna leik. Það fokk ég fyndi að allir myndu vera borgaði bara 500 kall og væri búin að greiða 500 kall. 25 arbeiðir. Ég er veikur, sko. Ég er ekki að heila þess. Hvað? Hringið í mig. Ef ég borga allar að gera. Ég ætla að gera annan, sko, ef að... Ef að Kjartan rífur sig í gang. Já, það ekki bara. Er það ekki? Já, gefðu Patta accountinn. Ég veit ekkert hvað patti er, sko. Vistu það? Ég held að fara niður, sko. Dan. Nei, ok. Á stórinni á Flóna, þá sá ég hérna Magnús Skæði vera á líkamanninu sig. Vildi bara nota hann. Bam. Hérna. Bam. Ég sýn ekki hvernig það er búið til Inga Bauer laga. Já, búið til Inga Bauer lag í beinni. Ok. Hérna, finnir eitthvað svona rusldróngið sem maður finnir bara á netinu. Hérna, eitthvað svona. Svona homadæmi, svona. Ég er ekki með hérna. Ég er spenntið fyrir þessu, sko.
ekkert eitthvað, það þurfum svona klapp svona. Hvað er það hárum þetta? Nei, þetta er bara nákvæmlega Inga Bála. Þetta er ekki búið, maður sagði það. Svona. Þarna. Hvaða BPM er þetta? 140. Þetta er eitthvað bilaður eða? Hvað, 128? Já, svoleiðis. Hvað viltu? Nei, þú ætlar að gera lag, ég er bara að fara að hlusta á nýja... Já. Hver er þetta? Hey! Hún var bara, amma hennar fór, sko. Ingi, núna verður þú að sýna mig hvernig það gerir þetta. Nei, ég er ekki fyrir með tölvuna, sko. Ok, maður skellir hérna inn í einhverju píanói. Þetta er eitthvað MIDI dæmið. Þú ætlar að gera eitthvað Inga Bála, ekki ég, sko. Þetta er svona Friends dæmi eitthvað. Hvaða lúpa er það? Hvar fannst þessa píanólúpu? Já, þetta er bara eitthvað MIDI dæmi, sko. Þú varst ekki að búa þetta til núna, sko. Nei, þetta er, þú veist, í eitthvað svona MIDI kiti. Já. Já, þetta er rosa ég eitthvað svona að gera svona sorglegt. Þetta er svona lagið hérna sem að gemur þegar þú og Stefán er að koma til skápnum. Já, þegar við erum saman. Hvað? Okkur er þetta feika rödd? Já. Þú segir mér ekki bara að gera eitthvað svona, sko. Allir ekki Kjartan. 500 kall. Sýnin álmatíma. Hvað? Hvað? Alltaf Ok, herri. Syng... Æ, herri. Hérna, hvað heitir þau? Hæ, sorry, baba. Sæll. Velkomin í símatímað með Kjartani. Hvað í fokkar? Já, syngdu þá taka með... Núna? Herri, hann hefði getað sungið taka mér út og við hefum bara farið að leika. Akkur gera hann ekki? Það eru allir að fuck. Sæll. Hvað sér þið? Nei, ekki annan. Þið myndur... Þetta hættir ekki, maður. Já, er það... Já, áttu marga vinni, eða? Nei, helt ekki. Sæll. Sæll. Streamið þið fá nýjan leik. Já. Please, þetta. 500 kall, þetta er... Skemmtilegu við okkur. Já, verður skemmtileg. Ok, býtu, fyrst ætlum ég að búið til lagamanninga, ok? Ok. Þú ætlar að búið til texta, ok? Skal ég líka bara ennþá að spamma fá ekki tímanúmerið inn í chati? Skilur þið? Skilur þið? Nei, já, nei, jú. Ok, fyrst, býtu, ég hringi eitt smá. Ég hringi þetta smá. Hann skellir alltaf á þessu gæði maður, hann hringi alltaf svona. Ok, ég ætla að búið til lagamanninga. Bara eitthvað svona sem ég er búinn að gera. Drum pattern. Já. Maður sæll. Þú ert í að spíka, sorry. Sæll.
Já, sæll. Herru, ég hringi þetta smá, það er ekki að hringi. Mælti. Já. Ja, bíddu, það er ekki að hringja hinn í línu. Já, þegi. Já, þú skilst með 500 kall, sjáumst. Halló. Það vil ég spila og getið auðvitað Kjartan 500 kall, þeir eru með símanúmer aðeins. Já, þeir eru með símanúmer. Já, þú þarf að borga fyrirfram, sjáumst. Halló. Sæll. Já, geggja, það er verið að hringja með hinn í línu, takk, elskaði bara. Halló, herru, þú ert ekki að spíka, sorry bara. Eagle the boss. Elskar mig. Nei, gerðu þannig geta lagt inn á þig peningin. Já, símanum þetta er bara hérna, þú veist. Sendu mér að bye. Bara bye, hérna var ekki að senda mér skila. Já, þið eru komin í símatíma Ice Cold og Kjartans. Við erum hérna að taka við símtölum, Kjartan er að drulla við krakka. Nei, hafa bít undir. Já. Og það er alltaf frétta að við erum hérna, klukkan er líka, hún er 20:12. Það er sumar, það er gaman. Þið ætla að kíkja í kommentin að því að þar er símanúmer hans Kjartans. Nei, hann skellir á bara. Hringi í Kjartan og segjum að drullast til að gera hana leik. Og gera smá svona hi-hat rolls á meðan, bara svona. Já, Kjartan ætla að gera hi-hat rolls. Það. Hvað segir þið? Óðól, takk fyrir það. Hjá Inga? Já, það er 7. Herru, það er verið að hringja mig, bye. Sæll. Hæ. Já, 500 kall. Sæll. Æll. Sæll. Hæ. Gísli. Blessa Gísli, maður. Þú geggjaði Gísli, sjáumst. Hérna, sæll. Ég er eitthvað að skrifa raskat í kommentna, hvað? Ok. Já, bye. Sæll. Yes. Ting da ha. Hiện tại hay rồi, chính hay mà hóa là. Ég er ekki bara að skella þig. Það er að testa þetta. Ha? Ég var aðeins að mjúta. Halló, hættu það bara. Ok, það er búin að mjúta. Það er ekki 75, 71. Já, það er... Af hverju hljómar þetta svona hægt? Þið megi ringja í mig. Í þetta númer. Hvað í fjandanum viltu? Sjáumst. Ertu fall? Nei. 500 krónur. Ég er ekki að gera það fyrir, sko. Það er að fá 11 krónur á klukkutíma. Bullshit, maður, róaði maður. Á þú supporta kreditkort og hérna, gerð þú þetta síðan fyrir það. Halló? Halló? Halla? Bye. Ég ætla að búið til laga minga og síðan skal ég gera þetta fyrir ykkur. Spila þetta beat. Lítur að koma no rolls í hi-hat rolls hann í þessu.
sem ég er búinn að gera hérna í byrjunni og hérna. Já, og svo copy-pastar þetta bara. Nei, herri, þetta er vittlust. Hvernig gerir maður það rustandi? Wow. Helvítis Kjartan. Góða kvöldið! Ó, hvað heitir þið? Ok, oddaðu mér. Ég heiti Kassi Villi, hérna, eitthvað. Sæl. Halló? Inga? Það Stefáni. Ok, bye. Halló. $45. Getur komið með það? Já, hringdi í hann. Já, bye. Hvað er það númer í augur bólvera? Já. Ingi, þú þarf að hjálpa mér að ná þessi hljóðu rétt. Það skal ég koma. Já, spila þetta. Settu hana. Það sé hana. Settu þá niður. Hvar? Þú gerir eitthvað svona. Settu þá niður. Það er að fara niður? Bara alveg 8 neðar, skilur. Hvað er það? 8? 8 neðar, þú veist bara 8 gæja niður. 1. Líka þennan? Ha, nei, bara þessi 2 hana. Hvað mennir bara þessi 2? Spilaði, hvert með núna? Nei. Þessi koma hana. Þessi segir svona. Sett þá niður. Hérna? Já, hérna. Já, klikkaði maður, sjáumst. Ég er gæðinu flexa svo alltaf mikið að þig. Hvað, niður hinga? Já, það er sko Alltaf þú að rappa? Geggar 1, 2, 3, 4. Það hljómar ekki þig. Nei, þú ert með vitlaus að nóta þarna, sko. Já, hvað er það að segja mér að láta það? Já, þetta áverða það niður, sann. Já. Hvað viltu? Já, þetta er eiginlega rétt hjá þér, það er bara svona. Hann heitir Ingi Þór Bauer Jónsson. Byrju, ég ætla svona að ná í þetta. Þetta er eiginlega búið að vera á haustum á mér í nokkru dag. Svona. Trappa. Trappa. Þú veist, bassinn fyrir niður en þessi lína getur verið upp, sko. Já.
Új. Þetta er alltaf svona, eins og að snæða. Trouble. Greinlega ekki, neitt. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Akkur heldur fólk að þetta sé númerið mitt? Herðu gamli chilla. Það sem varst með áðan miklu meira nær þessu sko. Sem varst með áðan miklu nær sko. Ég veit ekki hvað hann myndi trompet núna sko. Hæ, ef þú vilt segja eitthvað Inga þá getur þú sagt það núna. Psychpipe. Soft clarinet. Nú er þetta að fara að vera fast í heilum maður sko. Þannig að hlustu á það sem hann er að gera og hlustu svo á lagið sjálft hérna. Næ, hérna. Ingþór, ég þarf... Ef þú ert að séra skjánum, ég veist það ekki. Hvað, vissir ekki að það væri hægt að horfa á þetta? Já, ég vissi ekki að þú væri að því, skiljur. Sér ekki að lagga mikið þér skrinsina. Ég ætla að opna Electra X. Það krassar þessi sko, ég veit það. Þetta er ekki stólið Electra X sko, ég lúpa. Það er hvað sem er sérst ekki á stríminu alltaf. Það stendur sko alltaf því opnið það. Það sé að this version of Electra X is illegal. Ég elskar hvað það kom mikið á númerum í chatið. Það vill
Bara eitthvað random númer. Það er bara númer á fræs. Já, það er bara fólk að láta hringja sjálf á sig, það. Það er þetta grjótart, sko. Bam, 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 bam. Það er 0,1 lykla bara, það er mikið léttar. Já, ég þekki nokkra strákar sem að elska að vera drapa alla fólk. Það er ekki einn ynga sem elska að standa upp í hotni. Ég er alltaf í partíum. Það vill ekki tala við neitt. Hann er svo lokaður á sig. Ég búið til eitt autotune lag, sko. Já, hvernig? Sér þetta, krass, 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 bara krass, krass. Krass 10 bara 1. Það er Fortnite. Herri, ég er líka með stólinn Nexus hérna, sko. Veistu hvað Nexus er? Ég? Já. Já, hvað ég er... Já, hver heldur ég sé? Heilaður. Það er ekki hvað. Það er svo skrítið, ertu ekki að nota Logic? Ha? Ertu ekki að nota Logic? Jú. Á, ég spila eitt fyrir hérna. Hérna. Spoishi doishi. Er þetta ekki... Þetta minnir mig svo mikið á Úffana með GKR og Birgir. Slæmar þér í kokið, hvað mennur? Herru, ég sé bara fínt, sko. Hvað er svona skeri bassi? Wow, það er svona skeri. Klæjar? Já, ég er með ofnæmi maður, fucking pyrrandi. Er þetta? Já. Þessi þátt. Hvað viltu? Er þetta Raffi Cabrita? Ég smetta það, þú hringir aftur. Þetta er basically bara svona, ringdi Kjartan eða þú ætla að rósta þig í 22 sekundur. Hvað sagði ég? Það er Kjartan. Þú ert svolítið lítið. Hei! Kjartan, hvað er stór? Sendu mér fræði. Hálfviti. Ég er svona 1.70 og eitthvað. Þetta var svo fyndið komment, sko. Já, lífa helvít... Lífa eitthvað að segja. Lífa? Hvað er? Já. Hvað ertu stór? 1.80. Það er eitthvað... Ha? Slétt? Já. Þú stuppir réttið með þér. Stórkvöldu! Það er eitthvað svo þægilegt þegar bara... Hvað ert þú stór? Ég? 1.92. Gleymdi. Þú ert örugglega kortir í dverg, sko. Það er ekki... Stultum. Þannig að hlustu á það sem ég var að gera, býtu.
Hvað er hérna... Hérna er beat eða hérna... Dicks. Hérna er beat eða Dicks, hvað það er? Já, sendi mér Hvað er besti kaflinn í laginu? Ég setti inn hérna svona pólsk svona... Svo hella gott sko. Ég hlusta þetta bara svona 24 hour. Ég held ég eigi einhverstaðar gamla útgáfuna af þessu lagi. Nei. Á ég að búa til Harry Potter beat eða? Já. Ok. Ég hélt að við ættum að chilla. Róaði niður í chilla með þér eftirlega gerði bara kós. Þeim búið alltaf að beila. Ég hélt að við ættum að chilla. Róaði niður. Gaman myndir. Já, við getum alveg ferðið á eitthvað svoleiðis. Af hverju er ég svona... Hvað er fólk fyrir að vera? Vá, hvað þetta er skættið mér maður. Ingir. Þú er skættur. Ætti að hringja hérna dvergurinn. Átjó. Það er svona. Ég vil gefa þér bara hérna... Kjartan. Já. Hérna farið þú farið með beinni. Ég heyri ekki þér, þetta var svona mann. Hérna farið making of í beinni. Já, ok. Ég elskar röddinn hans í sig. Það er sæt. Það er bara choppa hana saman. Svo búið. Ég veit ekki hvernig það endar, sko. Ég fer bara hérna Harry Potter. Svo fólk ekki að pæla í hérna iTunes hérna. John Wick er komin aftur í item shopið. Oh, get roasted. Wow, hey, wow. Það er ekki hver að rósta mig að það hálfviti var að rósta mig. Út af honum það er ég ekki að vera að hósta. Ég gauður, íspillin 3 maður, let's go. Þetta mitt í hjarta maður. Já, þetta er bad item shop sko. Mér mann ekki hvernig það var. Hvernig væri ég myndið taka ekkert tíma bara svona tónlistastream? Bara væri búið til lög í beinni? Það er eitthvað? Gerðu það núna? Ekki núna. Ekkert maður setna. Já, þú læst þetta mikið þetta. Harry Potter. Hvernig myndir þú gera lagið úr hljóðunni sem allir sendu þér? Hvað segir þið? Hvernig
góður bara að gera lag, að beat og þannig að hljóðanir sem allir sendu þér inn á Instagram eða eitthvað. Það er það versta sem ég hef gert, sko. Ég vissi ekkert hvað ég var að gera þarna, sko. Nú lækka ég í kjartanu, sko. Kvöldi. Svakar lag hefur. Hella kick. Þetta er eitthvað. Ég má ekki fucking opna síðan mitt maður. Ég þarf að kaupa eitthvað version, fucking $100. Verition. Hvað er Verition? Herri, já, það setja gott eða? Hringdi í mig, númerið er. Nei, ég ætla ekki að hringja neitt. Not today, not today. Ég var hægt fucking mikið til að gera svona tónlistastream ekkert tímann. Eða beatstream. Kjartan er búið til beat. Og ég held að það er þessi sem er sárið. Það er bara skugginn. Hækka maður þessi. Á ég að láta þetta að vera þessi kast. Sjá. Herri, ég ætla að enda streamin bara núna. Ég þarf að fara að sofa, sko. Ég er svo slappur, sko. Good night. Bye.